Tópiko, entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku una nobo konfiansa. Entrevista ku. Sí, amigonan tur, felis tardi, felis tardi. Awe ta djadumingu, 27 di mart, aña 2022. Bo amigo sibidor Leo Capriles ta presenta Wake Up and Smell the Coffee hunto ku mi amigunan Angel Petronilia i otronan ku t'ei tambe hunto ku nos. Awe nos ta bai tin un programa hopi interesante manera tur djadumingu. Awe nos ta bai papia ku dos hende ku tin hopi hopi saber di kultura di nos ta basa un beki ta kiko nos tin papia i ya nos ta manda boso tur bon tardi tur hende ku t'ei hunto ku nos. Mi wak tin un par di hende tabata Laurian t'ei felis tardi felis tardi pa boso tur Xiomara Abels tambe felis tardi kontento ku boso ta sigui nos. Mi kier a yama bon bini mesora Angel Petronilla, kon kos ta ei? Bo t'ei? Kon ta, kon ta. Bon dia na Kòrsou, bon apetit pa bosan, bon tardi aki na Hulanda. Sí, nos t'ei, nos t'ei. Awe tin un tremendo programa atrobe, dos tremendo invitado. Sí. Nos ta gradisí nan inmensamente pasobra ta awe nos ta ban trata un tema di un di nos baluartenan ku nan a a a mak mei den nan kariera, karera di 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 arte, kultura, etcetera, etcetera. Anto e programa ta lo bai ta hopi interesante. Un saludo pa Mary Ann, Xiomara, Madame Lupe, John Lisi tambe mi a mira huntu ku nos ei. Un saludo pa Sí. bosan. Sí, un saludo pa bosan tur. Programa ta bira hopi interesante. Awe sol a sali basta cayente ei. Anto nos, nos tin seis ora diferencia atrobe foi foi Kòrsou ke Hulanda. Men nos tin ku lanta un ora mas trempan, un tiki farfelo, pero nos ta kostumá sí, nos ta kostumá. Mi kier a wak ku nos invitadonan t'ei, tur dos t'ei pará den bullpen ei. Mi wak, felis atardi di pasillo. Kon ta? Aha, bon tardi di mi parti aki for di Kòrsou, Tera Kòrá. Mi ta manda un saludo pa tur ku ta duna un man na realisashon di e programa aki i klaro tur esnan ku tambe ta siguiendo ya pa tempu e programa ku ta hasiendo. Manera mi ta mira aki i manera mi ta tende e ta markando pouta. Sigur, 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 sigur. Nos ta hasi nos best pa tur siman nos tin algo, algo otro, no? Variashon, pen keda muchu laf ter siman, no ta mira dos kara, tres kara inter dia, nos ta bin ku otro kara tur siman. Anto e kos ta bira hopi mas interesante pa nos, ya, nos trese nos informashonnan dilanti. Wak nos tin otro invitado tambe. Un saludo. Feliz tarde. Bastante tarde, no? No, la sí, sí, awor ki tin 26 seis. Algo ta bai. Feliz tarde pa boso na Hulanda. Feliz merdia pa señor Basilio. Anto, ami, ami ta na un parti hulandes, pero toch nos ta merdia. A mi no botai boso na hulandes. Sí. mas hulandes ku um, señor Basilio. Sigur, sigur. Pero bo sa si hulandes, hulandes hoy. Un saludo pa tur esnan ku ta den sintonia i danki pa e invitashon den e programa aki ta ta un honor. Oh. Sí, sí, sí. Sí, sí. Bon bini na bosan tur dos. Um, i ta spero ku bosan tambe lo goza un mundo, eh. E programa tin ora hasta su toque chistoso kuné. Nos ta keda hopi dinámiko den e programa, bo ta komprendé? Pasobra e toke Yu Kòrsou mester keda así. De akuerdo. Ok, nos ta kuminsá ku Gibi. Gibi, abo no tin mester introdukshon. Bo tur amo ku fe tempu ami tabata mucha, nos tabata nos a haña nos ku Gibi riba un base konstante pa loke ta trata kultura, trata na konsientisá hende riba loke ta nan kultura. Awe mes mi tabata mira un un filmashon ku mi kompadre di Nos Tesoro Patrick a pone ku e meneer ku tabata siña bo pa traha kalbas, trom di kalbas. Mi sa ku bo mira el. Ta un programa, si, ta kosnan ku bo ta bisa ku ta bal la pena ku un hende por kohe kosnan i tene, pasobra atrobe no ta kultura e ta, ta parti di nos kustumbernan di antes, kos ku muchanan tabata entretené nan mes kuné antes, no. Sí, mi ta kontentu ku e trabou ku ku ta hasiendo awor ku Nos Tesoro, Patrick, e ta rekohiendo, kolektando Trabou ku hopi di nos a yega hasi antes, mi ke mi programa Kachu ta basta aña masié, bèrdat? Anto tin algun dje programanan ei ku Tele Curaçao mes a warda, tin di nan ku ami tambe a warda, tin ku a pèrdè, tin ku nan a yega di kue sin duna bèk. Ke men mi ta masha kontentu di mira ku nos tesoro ta tresiendo esakinan bèk. I m'a mira bèrdat esun di Trump di Kalbas. Anto ya, bo ta lubidá no, pero mi di e e mira ki bèrdè kon el a splika kon bo por usa e trom ei pa traha kalbas kuné. Anto m'a tende yende reakshoná di nan aki ta unda e trom di kalbas ta. Mester tres'é bèk. Sí, korekto. Korekto. Sí. Gibi, awe e programa nos ta ban dediké na um, que en paz descanse Venacio Domacassé, cariñosamente llamá Pacheco, pa tur hende. A mi mes ta hoor que lo fallece, ma esa ku Venacio llama. Sí. Sí, anto um, abo ku ta un hende huntu ku Segni, um, bosan a traha hopi di serka kuné. Ken Pacheco tabata ta? Bon, m'a sera konosí ku Pacheco asina ku m'a bin for di Hulanda na diesnuebe shete shete ocho shete nuebe. Anto m'a bai traha un aña serka Venancio Pacheco Domacassé. E tempu ei e sekshon di kultura tabata na Hato, aeropuerto. Hopi hende ta kòrda. Ei ta tin e ofisina di kultura, sekshon di kultura, sectie cultuur. Anto ei m'a bai traha, m'a kaba yega for di Hulanda, m'a bai traha einan un aña. Pacheco tabata duna lès di drama na skol, entre otro na Colegio Alejandro Paula awendia. Anto e di ku mi, Bo sa no, mi por ofresé bo e lèsnan ei, pasobra ami a kaba di studia teatro na Hulanda. Anto ora pa e dediká su mes mas tantu na otro kos. Mi di ku Newel interesante pasobra mi a studia p'esei. Ta dosente di di drama mi a studia último pida di mi bida anto. E ora ei asina ei el a kita for di skol, a drenta e ora ei, mi a kuminsá ku mi lèsnan di teatro na e tempu ei Peter Stuyvesant, awendia Alejandro Paula, anto tambe Maria Immaculata, dunando les di teatro na hoben di brugklas, tweede, derde, vierde bai havo i asta vwo despues. Keme asina mi a sera konosí kuné, el a abri kaminda pa mi kuminsá duna teatro den enseñansa. Despues, ta laga Sergio tal bes tambe duna yori su su pida pa mi bai, sino mi kuminsá bai aki, Sergio ta e chèns awe. Sergio, Sergio. Awo, awo mi comprende dikon mi haña um, GB Basilio komo docente na skol. Ah. Aha. Mi tambe bai um, uh, Peter Stuyvesant email. Um, laga nos bisa, um, Señor Domacassé, mi a konosé na momento ku mi a bin bek for di Venezuela. Na Venezuela kaminda ku mi a bai hasi um, dansa i teater. Anto ora mi a bin bek, mi a bai saka dje, mi di, mi a kont'é, na tempu e tabata hefe di Sekshon di Kultura, pero e tempu einan tabata na Skalo. Anto um, mi a informá, anto a, bon, promé ke esei eigenlijk mi a konosé for di tempu ku nos tabata tin, no, laat mi bai bek, bèrdat. E, e promé kombersashon ku mi ta tin direkto ku señor Pacheco Domacassé tabata esei, pero konosé, nos a konosé for di e momento, temporada ku ta tin movementu di gruponan di baile na Kòrsou. Ta tin, sa si Gibi ta kòrda, e raja di grupo di baile merengue tur kaminda rònt Kòrsou. Anto Sekshon di Kultura a manda yama nos pa bini pa nan duna, nan, nan kier a duna nos mas, nan kier a duna nos mas formashon, nan kier a duna nos workshop. Anto e tempu ei den diferente bario a kuminsá ku lèsnan di kultura, pero tambe lèsnan di drama, di muzik. Mi sa si Chibi ta kòrda esei. Anto un, mi ta kòrda na Tera Kòrá, mi ta kòrda duidelijk ku nos a bai, nos a haña lès ku Chibi mes tambe, nos a bai na Sekshon Kultura mes den e aula ku ta tin eibou. Anto ku mi ta kòrda tambe na Sint Martinus, riba Brionplein tambe ta tin algun seshon ku nos a bai. Anto mi ta kòrda un dia Pacheco Domacassé a yama nos grupo grupo pa bin sinta dje pa e splika nos kon importante ta pa nos konosé nos kultura. Anto ta kon importante ta pa nos partisipá den tur e tipo di formashonnan ei, pasobra mi ta kere e tabata tin hopi gana pa nos no kue otro kulturanan halsa, pasobra e tempu ta merengue nos ta kere balia, pero pa nos no la halsa otro kulturanan i laga di nos kai. I el a logr'é pasobra esei a pone ku e diferente gruponan ku ami a partisipá den dje, entre otro Sweet Sugar, despues Ban Triunfá, nos a kuminsá baila tumba, nos a kuminsá balia wals, nos a kuminsá balia seú, etsetera. Anto asina ei nos a kuminsá ku nos moveshonnan mas kultural. Gibi a duna nos vários lèsnan di teatro, entre otro Teater Foro. Esei ta mi beeld kon señor Pacheco Domacassé a gewoon pue nos komo hóben mustra nos e importansia di hey bo por balia, bo por kanta ku tur kos pero no lubida di unda bo ta bin i kiko ta importante. Anto no solamente el a papia ku nos esei pero el a krea tambe e diferente workshop. Ami no por bisa por ta djibi por bisa kon e e movimento ei a start Pero ami a yami den e stroom ei. E stroom ei ku den mi memoria ta kada bes nos ta tin ku bai un buurtcentrum pasobra invitashon ta bin pa nos bai via di di diferente um, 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 lidernan ku tabata bisa nos boso a tin ku bai tal kaminda tal kaminda pa haña workshop. Sí. Um, Mi kier a subrayá aki loke Segni ta bisa pasobra Pacheco Domacassés ta un persona ku bèrdat a pone sentral edukashon i formashon kultural. Anto esei un banda. pa loke ta trata e konsepto kultura mes, kiko ta kultura, bo identidat, manera Segni bisa awor ei, ken bo ta, di unda bo a bin, unda bo ta bai, norma, balor, ke e parti di kontenido ei, señor Pacheco Domacassé sigur a purba hiba seka nos pueblo, nos pueblo en general, pero tambe, anto kinan ta un otro parti, tambe e parti bisa artístiko kreativo, ke men bo mester siña e diferente disiplinanan ku tin di arte en general, kanto, baile, poesia, músika, teatro, esun ku bo gusta, pero ei atrobe no kontentá bo ku loke bo tin. Profundisá, bai mas, bai mas ayá, forma, subi nivel, no ta kontentu lié. Anto p'esei tambe Meneer Segner bisa ta tin masha hopi tayer, kurso den bario, na skol i esei sigur sigur nos por yama danki na e hefe di kultura aki, Venancio, ku a stimulá esaki, habri kaminda p'e, anto pa hende por siña kita kultura, pero tambe profundisá e arte ku bo gusta. Un pregunta no, paso nos tabata tin un programa un be caba, pero e no a cana mucho bon door di internet, hunto cu cu Pietje, Pieters. Um, e palabra cultura, djis prome cu nos sigui, Sí. Kiko eigenlijk, paso dikon e palabra, dikon mi pregunta, paso nos a cuminsa ta celebra un zogenaamde Siman di Cultura den september. Ami tin e zogenaamd dikon. Paso nos a kue cultura marena tutu ku bakiau, Pastel. Punchi. Folklor, folklor. Sa, Correcto, anto, correcto. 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 Anto, e kos di Siman di Cultura a para bira Siman di Come. Sí, sí. Kiko eigenlijk ta e, e kos ku Pacheco tabata stress riba dje pa loke ta trata reskate di nos kultura i siñansa di nos kultura. Kiko ta e kultura eigenlijk? Bon, bo mes sa kultura ta miles di definishon tin, pero nos por kohe tòg e ekstrakto i bisa ku kultura ta e manera di pensa, sinti, komuniká, interkambiá bo mane bo kustumbernan, norma i balor, pero kolektivo, ke men si bo kue Kòrsou, e ora nos tur huntu Nos tin sierti manera di pensa, of manera bo di awoi, nos tin sierti manera hasi wega ku otro, mama otro su, mama otro su gai. Ah? Awel, esei ta parti kultura. Anto kada nashon ta ser diferente. Bo kohe un grupo di chines, nan tin otro manera di pensa, mira bida, komuniká ku universo, norma, balor, kiko si por, kiko no por. Crea, pero comunica bo idioma ta masha masha importante den bo cultura. Anto mi ta goza cu bo a bisa hoy mas o menos siman di cultura, paso berdad el a bay mucho den loke Segni bisa hoy folklor cu ta bisa e cultura di antes. Dus con antes hende tabata pensa, peña, bisti, Bo ta hera ta cana den paña folklorico den siman di cultura, ora siman di cultura pasa, a te tur na otro paña ta cana rond. A te na modo frances. Sí, sí. Anto loke berdad nos a mi ta mi ta mi ta bisa faya paso nos tur por hasi mas riba e tereno aki. Siman di cultura mester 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 ta un siman ku bo ta mira e folklor, pero bo mester mira tambe kon nos ta biba awe. Kon ki nos ta kome awe? Kon nos ta komuniká awe? Idioma papiamentu el a kambia di ántes pa awor? Kon nos manera di komuniká ta? Kon nos ta traha nos kasnan awe kompará ku otro? Anterior ei bo ta haña ku hende ta kuminsá komprendé e esensia di kultura. Pasobra te ainda mi ta haña hopi hende ta mira e bèrdat, mira ai ta ko'i kouchi boulo, ko'i ántes, ta bo ta bo sombré di straño grandi ei, ta mara lensu. Importante sí, pasobra ta un fundeshi di bo kultura, Fundeshi, sí. pero kon ta para ku awe, kon nos normanan i balornan di antes a kambia bira awoki. Ke me den un siman di kultura mester tin bèrdat, tayer, interkambio, charla riba nos djawe. Antes esei nos ta hasi muchu tiki. Esei ta un di kosnan ku ku mi ta kòrda duidelijk nos haña pa medio di señor Domacassé i i i ya ami ta bisa señor Domacassé pasobra ta e ta ta hefe di di seshon di kultura e tempu ei anto ta via di dje tur e e e e trahadónan e e lidernan ku tabata traha e ideanan tabata sòru pa nos haña haña e informashonnan nesesario pa nos por progresá den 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 arte, den e e talento ku nos ta tin, pa duna un aporte èkstra tambe komo hóben na na kultura. Anto e palabranan ku tabata ku a wòrdu hinká duidelik den nos ta, bo mester sa kiko ta bo kustumbernan, kiko kiko abo ta gusta, pasobra si bo no tin un informashon kiko ta bo kustumber, kiko ta di abo, bo ta wòrdu fásilmente influenshá pa bai biba kultura di otro hende. Pasobra kultura ta dinámiko. Tur dia, kada un, un hende ku drenta den bo bida por kambia bo sistema, por kambia bo kultura. Anto, um, mi ta kòrda un bia mi mester a duna un charla na biblioteka over di e desaroyo di baile. Mi sa ku Gibi ta kòrda un bia huntu ku Gibi mes mi a sinta tra e e e teater ku yama Kòrsou ta Balia. Anto Gibi a pasa ku mi dor di historia kon a yega na e diferente kosnan. Anto a base di esei mi a duna un charla riba e desaroyo di baile. Anto mi a kuminsá e charla ku bachata ta parti di nos kultura. Esta bon. Ku sapato ku Esta bon. Sí, sí. Eu mi di, wara, wara, Shonda, no come mi, no come mi, ok, despensa, despensa, la, la mi rephrase. Anto mi di, bachata ta parti di nos kultura. Interrogacion. Pero, bo sa, no? Si tin un kos ka influensha e, e parti kultural pa loke ta trata bachata, ta muhé, ruman. Ora una kuminsá sinti olor esai estranhero, nan stoi baila tumba, kuminsá baila bachata, baila kumbia, baila Merengue, Ora kuminsá baila, menos esun di nos. Ja, en realidat ta muhé. Ami no sa dikon, pero por ta djibi por bisa, pero Ami a mak mei ku ku um, e área di Caribe aki tin tabata tin un influencia hopi fuerte riba Kòrsou. Um, uh, si bo kue Cuba ku su salsa, ku su son, ku eseinan, Santo Domingo ku su ku su merengue, awor ki bachata, um, e islanan anglo anglo caribense anglo america ku ta ku ta bin ku nan soca ku nan calypso zouk nos ta mi sigur mi nos ta un spons ku por absorbe uh, tur tipo di di kultura Kòrsou ta un, un spons ku kulturanan ta drenta i Korekto. fásil. Pero bo sa kiko ta un dje motibunan? Nos ta multilengual. Ok. Pa un, pa un hende di, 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 laga nos bisa Guadalupe, so zoek ta loke, um, kon nos ta bisa, uh, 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 defuntu Jacob Desvarier, e muziek zoek real ta e inventé na aña 83, 84. Pero Promé kuné tabata tin un otro ritmo ku ta kasi mesun kos, ta e tumbao ta kambia un tiki, ku nan a kustumbrá kuné. Ke men nan no ta komprondé papiamentu, ke men tumba lo no drenta nan. Nos akinan na Kòrsou nos ta papia hulandes, spañó, ingles, ke men ora un soka sali na Trinidad nos ta komprondé na Kòrsou. Dikon nos ta nos ta multilengual anto nos Kòrsou semper tabata tin mi no sa esei ta parti nos kultura nos tabata tin un talento di di komprondé otro kulturanan masha lié nos tabata un tiki mas habrí ei banda por ehèmpel I loke Kòrsou tabata tin tambe talento musikal ku eigenlijk nos no a sa di probechá na drechi di dje. Por ehèmpel, e son kubano ku Segni ta papia di dje, el a sali Kòrsou. El a sali Kòrsou huntu ku e kabdó e kañanan ku a bai Cuba. Ta na kuminsá ku e género di muzik ei. E loke nos ta yama joropo ta kiko di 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 Venezuela. E ta oriundo eigenlijk dje tambú di nos. Ta filtra Venezuela. Ke men nos tabata tin influensha hopi kaminda. Anto nos pensamentu semper tabata poko mas abrí tambe. Pa djis un punto promé ku mi sera e pida aki. Bosan ta kòrda grupo Nietzsche di Colombia? Sí. Sí. Ok. E guy ku tabata doño dje grupo tabata yama Jairo Varela. Anto den un deklarashon aki nanan, serka Mem Vordens, pasobra e ta bon amigu ku nan, ku Percy ku eseinan, e a bisa ku Kòrsou mes no sa, pero nan tur ku ta saka nan muzik ku ke bai internashonal ta mand'é Kòrsou promé. Paso si e pega na Kòrsou, esei e pega rònt mundu. Esei mi ke mende ku bo konos tin un spons, Spons, korekto. Un spons Nos ta hopi pasobra abrí. spons ta absorbé hopi kos. Anto ami ke sa e motibu kon bin nos ta nos ta sintié, nos ta fil'é, bib'é, imit'é masha bon mes. Ta for chikio. Bon, Dal bai. Di mes mi ke pone aki si un otro punto na e kombersashon. Mi ta di akuerdo ku spons, mi ta di akuerdo multilingual, mi ta di akuerdo asta multikultural. Anto mi ta esei un punto fuerte di nos. Pero nos tin un falta, un fayo si grave. Amor propio. Exacto. Anto esei e cubano si tin. Tin. Anto esei e jamaikino si tin. Esei, esei ta contesta riba pregunta aki ku nan ta hasi. Ami ta bai di akuerdo mesora. Ke men, mi ta pro e spons, anto laga ta mas spons posibel, pero bo mester tin si e amor propio pa bo mes kos. Anto ora ki bo ta hasi ora ei, ora tin un fiesta, bo ta baila tumba, bo ta baila seú, bo ta baila un bon bachata ku tur trankilidat, pero bo baila fei mitar di seis te mitar di diesun bachata so si. Yes. E fa e amor propio ei, anto aki un banda. E spons ei, e, e multicultural ta comprendibel, pasobra nos, nos tin africano den nos, nos tin rais indigeno hasta, nos tin rais uh, venezolano, nos tin rais europeo, ke men mi por comprende esei. Nos no ta africano so, Nos ta africano, caribeño, latino, mi tin un poema riba esei, ma lebo san sa. En todo caso, pero, esei ta bon, pero aya banda, anto esaki mi ta culpa nos sistema di educacion, nos enseñansa, cu no ta pone atencion na loke ta di nos. Anto p'esei tambe mi ta keda bis'é tur caminda cu mi ta e dianan aki, Si nos ke duna un un homenahe, un honor na Pacheco Domacassé tambe ban kuminsá hinka historia i kultura propio komo un materia obligatorio den enseñansa di fundeshi te e último aña di di enseñansa avansá. Obligatorio manera oye otro pais ta hasié ku e ora ei ni maske kuantu spons bo ta, bo ta pèrdè si e E ko di bo mes ei. E ko, e ko, e ko di bo me. Awor, Jimmy, bo a traha na Departamento di Cultura. Un cos cu semper mi tabata tin un interrogatorio cune. Por ehempel, manera bo ta trece dilanti, nos ta, nos ta manera nos no ta toca nos cosnan, nos ta usa otro cos di otro hende, etcetera. Awor, Dikon ami stima tambú? Kere mi mi stima tambú. Atrabes di añanan antes nan a stigmatisá tambú. Ku e tambú tir'é den e e género negativo. Sí. Nan hasi kos ei ku ta ta musik di diabel. Pero kiko a pasa ku ta fin di aña so nos hendenan ta haña pèrmit pa tambú? Ta ken a disidí e koi? Dikon e kos ei nunka no a kambia? No, el a kambia. El a kambia. Un di e promé kosnan ku Pueblo Soberano a hasi ora el a drenta ta liberá tambú. Tin un dekreto. ku ta pone ku si bo ke toka tambú mart, aprel, mei, yüni, yüli bo por hasié. Si bo ke pone un fiesta no tin e limitashon ei mas. E ta promesi ku ta un lei un lei kolonial biehisimo Korekto, si. ku nos no a kambia. Pero kinan mi ke yama aki danki na nos gran Helmin Wiels, mi ke men ke en pas deskanse, ku nan a mata kruelmente paso otro manera di atendé ku bida, ku kultura, ku a pone ku a bin e kambio ei. Tin un dekreto ku ta bisa ku tambú hinter aña. Awor, nos un banda nos ta masha spons, nos ta masha kreativo, pero bo sa ku nos sa ta masha konservativo, no? Nos ta nos ta asina pegá ku ta tòg ta fin di aña ku bo no ta hasi kasi nada. Tin grupo ta hasi esi, pero masha tiki. Masha tiki, si. Si, ku ta hasi mas kos ku tambú hinter aña. Pues, ami ta kere ku nos e ora ei, anto ora mi bisa nos, Segni, ami, ya, Pacheco no mas, pero nos ku su inspirashon, e otronan ku ta den kultura i arte, ban wak ku nos por, anto no tambú so. Paso CU tambe, bo tin no di marea solamente tambe na e temporada. E temporada, Mester, no. Pues, nos ta kreativo, progresivo tin bia, tin bia masha konservativo, E dekreto t'ei, ke men esei no por stroba bo, si bo, si tin un kos ta stroba bo ta bo mes ku ta ainda asina, asina man, manobriá i moldeá pa e lei bieu ku bo ta haña ku no hay koi tòg mester ta fin di aña so. Nos por, henter aña. Nos tin un pregunta di Javier aki. Jimmy por splika kon ta hasi hink'é den enseñansa? Pasobra tin mei korenta aña kaba ta bisa pa hink'é den enseñansa, prepar'é material etcetera. Ta kon nos tin duna nos duna nos un hint ta kon ta bai hinka e kos aki den enseñansa di un manera konkreto. Na promé lugá e petishon ku tin masha aña bèrdè pa esaki, laat mi kue awoki Minister van Heydoorn Mester bisa shona, mester bisa shonan, masha ai tin un petishon pa nos hinka e materia Kultura i Historia obligatorio. Mi ta duna mi ministerio un luna pa e presentá na mi e plan ei. Pasobra e plan ta enserá por ehèmpel kon ta pará ku nos dosentenan di Kultura i Historia. Nos tin sufisiente? Si repará ku nò, Kon nos por krea mas dosente di historia i kultura? E ministerio ku e minister a duna e e tarea pa den un luna, paso den un luna bo ta keda kla ke koi. Esaki mester, mester di dosente, material, ban wak ki nos tin, anto tin hopi material, masha hopi, para na Fundashon Material pa Skol ta warda. Material t'ei. Pues e ora ei, dus loke mi ke bisa ta, e e e desishon polítiko ta hasi nos falta. Por ehèmpel, lo kuminsá awor ei, awor sí ban hasié. Ministerio, ata aki duna mi den un luna, si bo ke hasta seis siman. E kana e kaminda pa kana, esaki ta e dolónan ku mester drecha, esaki ta sènnan ku mester, haló, haló. Sí, mas importante. Anterior ei, laga nos bisa awor ei pa binti 23, Ora nos bai selebrá promé di yüli diesocho seis tres, shen sinkuenta aña abolish, shen sesenta aña abolishon di sklabitut, e aña eskolar nobo ei Start. Mesora. Start. Ke men nada. Anto si bo topa na kaminda dosente mester traha na nan. Por ta e ta bira ora e binti binti tres, ta bira binti binti kuater, binti sinku. E finansa tampoko bon tin, sigur lo bo bisa esei. E ora ei Bo ta drenta un akuerdo ku e paisnan ku si tin sèn pa esaki, anto bo ta haña sèn, bo ta kuminsá start. No laga sèn ta un problema. Struikel. Anto asta bo por bai Nashonnan Uní bisa ku bo ta haña kos ku ta importante pa bo pueblo, anto nan lo yuda bo tambe buska fondo pa esei si bo no ke bai Hulanda. Sègni. Sègni. Bo sa, Mi, mi ta menciona un palabra, anto Gibi, mi sa sigur ku bo ta bai dal un smile. Pero mi tine den mi, mi por mustra bo san, pero ta den mi kashi, anto kada zo nu en dan mi ta pasa dor di dje. Un documento ku yama Spielbandil. Danki, danki. Angel, mi ta bisa bo Layo, E no ta den enseñansa paso manera Jibe bisa nos no ke. Paso tin. tur tipo di manera pa hasié i tur tipo di dokumento, onder, kon nos ta bisa, investigashon ku a wòrdu hasí, formanan pa hasié ku sèn i sin sèn. Anto mi ta bira hopi emoshoná pasobra ta un kos ku mi ta para p'e, anto mi ta splika dikon mi ta para p'e. Tur hende ta papia di Sentro por Arte mester habri. Mester habri, mester traha Sentro por Arte. Anto dia ku mi ta den e komishon djibi ta kòrda? Sigur. Mi a bin ku un moshon chikitu asina aki, Guy Young, meimei di tur e baluartenan mi di, ami no ta para pa hinka sèn den blòki, sino hinka sèn den hende. Korekto. Pasobra bo traha un edifisio, anto no tin hende pa funshoná den dje. Anto pa pue hendenan ei por funshoná, nos ta bai ku e spielbandil ku ta bisa bo ku e enseñansa i formashon kultural mester kuminsá for di den krèsh. Eksaktamente, si. Anto pa dos motibu. Ora ku bo duna enseñansa, hopi hende ta kere ku e enseñansa di kultura ei tin ku bai redondá den kulturistanan. No, e tin ku bai redondá den hende ku tin amor pa su kultura dor di ku el a haña informashon, dor ku e sa. Bo no por stima nada si bo no sa di dje. Ta na e momento ku bo haña informashon i bo sa, e ora ei bo por stim'é. Anto ta p'esei nos ta skibi, awor mi mira hende ta skibi, Nos falta amor pa patria. Pasobra nos no konosé nos patria. Nos no konosé. Dia ku skolnan kuminsá primi pa nos konosé nos patria, anto yori bo ta mira kon tur hende ta kuminsá balorá loke ta di nos. Anto e kos ei atrobe e gobièrnu ku si tin amor bèrdat bèrdat pa nos pais, esei ta e promé kos ku nan lo hasi. Pasobra tantu bal bo siña rekennan tal ku tur e kosnan ei, anto bo no ta stima bo pais. Ta p'esei nos tin hopi hende ku a bai studia afó ku no a bin bèk. Pasobra e stima ta mas importante ku e amor pa su patria. Ami mes awor aki mi ta na Boneiru. Hopi hende lo bisa mi ta un Traicionero ma baila ka Kòrsou. No. Si bo skucha den mi rosea ku mi ta papia aki, e motibu ku mi a bai for Kòrsou ta pasobra tur porta a wòrdu será pa e loke ku mi ta para p'e. Anto mi ta bisa altu bos duru, tur porta a wòrdu será pa loke ku mi ta para p'e. Anto e punto ku bo sa toka ei, esei ta e punto prinsipal. Anto e dushi ta awor aki ku aki na Boneiru e loke ku ta spil bandile GB. Sí. Nos ta bezig ta trahando riba dje tiki tiki akinan. Tremendo, tremendo. Enseñansa a drenta skol, kultura a drenta skol, Correct. ami ta un dje dosentenan ku ta na dos skol, no un, dos skol Siñando e muchanan tur loke ta jammer genoeg ku awor aki mi ta siñando nan un tiki di historia di Boneiru ku backup di Boy Antoine ku ta duna mi tur informashon ku tin mester pero laga nan kuminsá stima kiko ta ta teater, kiko ta muzik, kiko ta baile, kiko ta kantamentu, kon ta papia, kon ta aktua. Anto e kos ei ta, mi ta mirando su frutanan. E ta e norma i balor. Anto e kon ei ta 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 erger mi pasobra nos ta kreando profesionalnan den diferente otro área, pero komo hende mes nada. Anto mi ta kòrda defuntu Pader Römer na apertura di Kas di Kultura na momento ku el a sali for di Skalo na huki di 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 brug kon se yama einan? Bieu di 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 Kas di Kultura, Sekshon di Kultura, esun hel, anto e nan bai mas mas banda di Banko Sentral, despues Banko Sentral. Sí. Anto Pader Römer a bisa, Nos ta pará akinan na apertura di un edifisio ku bieu ku a wòrdu renobá. Anto ta inkreibel kon ta hinka hopi sèn den un edifisio ku ta atendé plaka. Sí. Un tiki mas pariba ta hinka hopi sèn den un edifisio, e tempu nan a kabia bia nobo nobo ku ta atendé ku shushi. Pero e edifisio bèrdè aki tin ku bai atendé ku hende. Mi ta kòrda. Sí, sí. P'esei no tin hopi sèn. Ja. Anto einan nos ta. No tin Correcto. sèn pa atendé ku hende, tin sèn pa atendé ku kosnan di luho, edifisio, Sí. e tipo di kosnan ei. Kon importante, kon importante papiamentu ta pa pa bo pa bo pa bo laga bisa onderbouw bo kultura kuné. Kon importante papiamentu ta riba su mes? Ambo. Na mi opinion, hopi importante. Sí. Hopi, hopi importante. Den tur área ke men di, si mi kue áreanan di teater ku, ku ta mi bida, um, de, de, den tur aspekto e ta, wak, pa kuminsá, mi ta djis duna bo ehèmpel chikitu, nos a bai Hulanda, bai hasi audishon ku nos hóbennan paso na Kòrsou atrobe, jammer genoeg, nan no por a studia i haña un sertifikashon komo aktor, komo dosente di teater, manera Gibi mes mester a bai Hulanda, ami tambe mester a bai Hulanda ku Venezuela. Anto ora nos a yega p'e muchanan ke hasi audishon, ta dosentenan ku a bin fe Hulanda di Toneelacademie Maastricht ku ta un skol hopi prestigioso na Hulanda, ku a mira nan bisa, hey, e muchanan aki ta muchanan ku fásilmente ta pasa dor di e akademia di teater. Pero ora nan a bai ayanan, nan mester hasi audishon. Pero e audishon tabata tuma lugá den idioma hulandes. Ja. Kon ami, si bo mester teater, bo mester sintié, bo sak'é. Sí, Sí. no? Kon mi ta hasi? Tur esnan ku mi ta sintié awor, mi tin ku vertale pa mi sintié hulandes. E saus ta kita. Bon, bo vertaal sentimentu. No ta bai. Saus ta kita. Siendo na skol, nan mes a ripará kon e muchanan tabata struggle pa e e e kon nos ta bisa e e e e kos um, uh, e fluctua. Mm -hmm. Anto nan di ku nan sa kiko kuminsá aktua na papiamentu numa. Juist. Ora e kos ei tur hende kuminsá bati man, no solamente pa e zonido di nos idioma, pero kon nan a mira kon e muchanan a los. Anto esei a pone ku m'a bin Kòrsou, m'a papia ku Gibi tambe despues riba dje, mensora mi di ku Gibi, kon nos ta hasi pa nos no tin ku manda e muchanan bai Hulanda. Laga nan desaroyá aki nan mes, hasi nan mbo, hasi nan hbo. Anto yori nos ta krea e dosentenan, e aktornan, e hendenan nesesario pa por bai pone ku nos teater nashonal ta funshoná. Anto riba esei m'a skibi henter un dokumento, m'a skibi yen kos, Gibi tin spielbandil, tin yen kos pone, pero nada di akshon. Gibi. Papiamentu ta mi, ami ta papiamentu. Papiamentu ta Kòrsou, Kòrsou ta papiamentu. Meskos ku Aruba, Boneiru, esei ta nos idioma materno, un idioma ku dos, bon, bisa tres rais masha importante. Uno ta e rais di idioma afrikano, ta e rais di idioma portugues i e rais di idioma spañó. Por bin aserka tambe mas, pasobra tin mas tambe ku a aportá na nos idioma, pero e rais fuerte ku nos gran Frank Martinus Arion a studia profundamente, el a bin topa e tres raisnan aki. Ke men afro, portugues, spañó. Anto afro, portugues mas básiko ainda. Spañó a bin despues. E ta un idioma ku a pasa siglo, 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 yega te kaminda e ta awe, te ku el a bira na 2007, pa nos anto na Kòrsou, idioma, idioma ofisial. E no a muri manera Tur e otro idiomanan ku ta muri kada siman, kada dos siman ta muri un idioma na mundu, segun UNESCO su sifra. E no a muri ni maske kuantu polítika, iglesia, loke sea a oprimié, el a el a resistí, anto nos mester awe karg'é, yay'é, stimul'é, desaroy'é, profundis'é p'e sigui, pasobra UNESCO a un bia kaba a atvertí nos, No kanta, kanta, kanta kontenta asina ki manera kos ku santi mos nan idioma ofisial 2007. Mester tra duru pa mantené. Si no e por kai na kaminda meskos hopi otro ta kai. Anto ro mira e desaroyonan ku tin aktualmente. Ai, ai, ai. Mas hulandes, mas hulandes, mas Ingles. ingles. Ingles, GB. Ingles. Anto ora bo ta bisa bèrdat shownan. Apesar ku el a pasa yega te aki awe, des pasa den sorti barera, no no floha, keda pone sentral. Asta aki na Kòrsou, segun mi ta dos aña pasá, Kámara di Komèrsio ta tin e e kurashi di bisa ku no lag'é ta idioma obligatorio mas pa tur klas di skol avansá, sino algun so, e promé donan e otronan no. Wèl, danki Dios tur hende kuné, mira aki bai bai dil ku komèrsio. Laga papiamentu para. En todo kaso, A mi ta gusta bisa konan kla, pasobra tin mira hende ta lubida. Juist. Anto típiko las de botaya nan kada be, kada be, kada be hende ta purba pa kou, kou, kita tòg. Ta p'esei nos mester ta firme. Pues ami ta bisa ora ei, papiamentu mester keda idioma ofisial. Pa mi, masha personal, nos mester tin tres idioma ofisial. No, un, papiamentu. Do banda di dje, nos tin ingles, spañol, loke sea. Pero e kuenta pone tres, abo ta, ja, ja, het is toch onze, ook onze taal. Of is un ingles ta bisa, but it's your, it's your language, you have three languages, I can use one of them. Ke men bo meta tune kamin di kana pa e usa e otro dosnan, en bes di bisa, no, esun di nos ta papiamentu, Anto ban di dje, nos ta respetá ku nos por bèrdat anda ku mas idioma, nan ta number dos, no number un, number un ta papiamentu. Anto esei a kibra tambe e forsa di papiamentu mi ta haña. Pues, lag'é ta ke tu bai idioma ofisial, lag'é ta skol fundeshi, skol avansá, bai universidat, i danki Dios e ta drentando mas i mas tambe. Rosemarie Allen, profesora, a kaba di skribi un buki na papiamentu tokante Afrika, Wanawa. Un buki sientífiko ke men por na papiamentu. Sí, sí. Mi ta kòrda, pa sera vida aki, ora mi a bin fe Hulanda, mi kier a traha na diferente skol sekundario. Anto mi a haña dos skol ku ta interesá, mi a splika awor kaba, Alejandro Paula, paso Pacheco ta trae nan ama bai. Radulphus tambe a bira masha interesá. Mi a bin sinta ku nan na mesa, nan di tremendo programa, solamente Bo mester hacié na hulandes. Digo nan masha danki, te otro bia ku Dios ke. Eso sí. Drama no a drenta e tempo ei. E skol ei, pasobra nan ta Stuyvesant sí, en drenta Radulphus College pasobra nan a bisa mi ku, anto boso a tende sèg ne woi. Imaginá mi pará den un klas na Radulphus ku bintisinku mucha, Oké, ik wil dat jullie de volgende zin heel goed uit. Maar eerst moet je goed nadenken, hè? Goed nadenken. En probeer dit nou te zeggen. Vanuit mijn hart voel ik dat mijn tenen krom staan. Kom op, kijk. Vanuit mijn hart. Nou ja, in todo caso. E ta bai. Mi digo na no y foi di e teatro no drenta. Lamentablemente, paso mucha nan ta ke, pero ma para y di di no. No, no, esei ta mi kondishon. Bo sa, promé ku nos sigui mi ta hari, paso um, entre tantu a bin poko hende, bo sa, un kos ta, uh, uh, bo tin mester tin e balor di hende ku bai studia afó bin bèk. Pero bo ta ripará ku hopi djentenan ku bin studia ei, ta haña ku nan tin ku drecha sierto kosnan ku no tabata dañá. Anto un di nan, por ehèmpel, ta papiamentu. Nan ta haña, por ehèmpel, yu Kòrsou a stoi muri. Yu Kòrsou a fayesé. A fayesé, sí. Amba muri la muri. Awor bo ke ser bunita. No, e ta keda muchu mos. Fayesé, fayesé ta wou el a bini. Fayesé ta un palabra spañol, ruman. No ta tin muri. Hende ta morto, hende ta fallecido. No, e kona ta kosnan ku mi ta bisa. Of loke tambe ku mi ta mira, mi tin un tiki problema kuné. Mi ta tende poko presentadó na radio of televishon, etcetera, etcetera. Nan no por kompletá un frase na papiamentu kompleto. E hulandes ta bini aden sigur. Paso e ta mustra ku nan ta bobo. E mester tin e hulandes ke ingles den dje. Anto si bo faya bo ta haña poko franses. Anto bo sa e kos den atrobe ta e parti di e kos ku ku bo sa bisa hoy e falta di amor propio. Amor pa loke ta di bo. Yep. Um, bisa mi Sergio. Banda di esei tin un kos tambe ku. Mi ta kere ku abo i bo papia di presentadó, televishon, abo aki nos tin Facebook, nos tin YouTube, anto esei ta un dje programanan ku mi ta trahando duro riba dje, pero trobe finansas, pero danki Dios awor aki dia pa dia ta birando mas fásil pa bo por traha un produkshon audiovisual i mas barata. Ta hasi hopi falta anto i nan mi ta bai bek na nos gran Pacheco Domacassé ku a yuda traha pelikulanan na papiamentu, Gibi ku ta tin programanan na televishon na papiamentu, nos gran señor Leo Floridas ku tabata duna Otro, sí, tremendo, tremendo. Sientífiko na papiamentu ku tabata laga konosé e diferente términonan sientífiko na papiamentu, anto e kosnan ei tur a disparsé. Nifikando ku awor aki hopi di nos muchanan ora nan mester di informashon nan ta subi YouTube òf Google pero nan ta haña nan na idioma ingles, hulandes, spañó, etcétera. Anto mi ta kere ta hopi awor aki ta hopi importante en bes di ya mi no ta bisa en bes di pasobra mi ta respetá kada hende den nan field pero nos tin basta un par di hende ku ta produsí materialnan audiovisual i tur hende ta konsentrando riba traha videoclip ku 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 rap ku muzik keseinan pero e parti edukativo mes ta masha poko programa ta wòrdu traha. Awor aki mi a mira Katiuska Jimenez, Kati Q, a kuminsá ku un programa pa mucha ke ta traha pone riba YouTube, entrevistá hendenan master, hopi bon. Mi ta mi ta mi ta aplaudí tipo di kosnan asina i mi tambe Gibi bo sa hopi bia hopi mi a traha pa pusha hende pa hasi loke ku ami a haña oportunidat di ta tin lidernan manera bosnan ku a laga mi hasi. Mi a kai den e kustumber ku mi tambe mester organisá kos pa hende hasi. Pero awor aki mi di oke mi tambe ta bai kuminsá hasi. So mi a kuminsá na saka un poesia video, mi ke bai traha poesianan ku ta motivá hende na papiamentu. Mi mes a bai un refreshment course full, mi ta bayendo di papiamentu, pasobra papiamentu tambe ta desaroyá. Sigur, sigur. Hopi, hopi Skibi no ta fácil. No. Skibi papiamentu no ta fácil. No, bo bo bisa ku bo a siña papiamentu dies aña pasá, anto kere ku el a keda meskos. No. E ta evolushoná. Anto, mi ta kere ku tipo di programanan, pelikulanan na papiamentu, Kantikanan na papimentu awor aki mes nos ta preparando akinan i na Kòrsou pa hasi siman di músika pa mucha, muzik pa mucha. Anto esei tambe ta un kos ku ami ta pushando aki na Boneiru pa kompositornan ban traha kantikanan na papiamentu pa mucha. Pasobra mucha awor aki ta kantando hopi kantikanan na ingles, rock, ku reggaeton, ku spañó. Pero e papiamentu, nos ritmonan aki na Boneiru ainda e ritmo kultural di nan, e ritmo krioyo, ta hopi on. Nos bisa hopi, hopi, e ta hopi bibu. E ta hopi bibu pasobra ta ta tur hóben ta tokando esei hinter aña. Anto esei mi ta kere ta un dje kosnan ku tambe lo yuda pa nos papiamentu por por keda eksistí. Aunke bo ta bisa ku e ritmo kombiná ku tin awaki na Kòrsou ta hopi fuerte, tambe ta papiamentu, pero einan tambe mi ta haña ku nos kompositornan a bira hopi enkennig, no, kon nos ta bisa enkennig na papiamentu? Nan konosé un un manera so. So, sí. Nan dilanti nan ta wak. Kos ta kantika di amor, frei. Sí. Anto e wega di palabra ku doble R nan ki ta tin antes Combo. no tei mas. No. Sí. Ayera, ayera mes mi a toka pa um, den mi programa, mi tin un programa na radio tambe. Anto e programa na radio ei um, mi a po pone e piesa di uh, doble R ku ta Monique. Monique ta gusta muzik. Manera. Um, bo esta dushi pa bo tende. E mucha ta siña via dje kantika ei E ta siña e ritmonan, e ta siña kon e instrumentnan, nan nòmbernan. Anto pa nos hende grandi e tin te hasta un otro un sentido ora bo ta skuch'é. Nos a, nos tabata asina riku Correcto. musikalmente, nos tabata asina riku pa nos imaginashon musikal. Bo ta kue un amo mane Makai. Makai no, no a kanta nada na drechi, si bo ta komprende bon ke ta kanta. Pero amo tin su manera di ekspresá Pa abo bai komprondé kiko el a kanta. Ey, bo ta hari, segun mi, ta tin mas hende ta hari ora nan ta tende piesa ku ta tin e ta baila. No, pero Makai, Makai a trese hopi, si mi no ta ekiboká, hopi dicho, laga nan haña bida. El a trese tambe slang, kosnan nobo, no? Manera un kos ku te awe ta bibu, poko di e mes mi a pone un un potret di mi na bachi riba Facebook, anto hende nan a skribi, ata su no a bisti. Hasta ora tin campaña politico, bo tabata tende e piesanan dje tempo di democrat ku chubatu bieu, kende nan aki, bo sa e e e e imaginacion, pero awor aki bera tur ko a para ku bo tin ku kanta pa e muhe kita su paña, ku nos a bai den un kamber, ku kiko. Yes. Wak, tin suficiente dje peliculanan ku nos wak. Bo tin un cantera tambe pa mi tende. Correcto. Sa caba, ma. Ke men. Awor, Yami un otro pregunta. Mi ta un pregunta. Postan. Sí. Pacheco como culturista. Pacheco tabata tras di arte, baile. Pero e Pacheco historiador tambe ta wor hopi hende a cuminsa ta tende di dje. Ja. Bosan tin un fundashon, no? M'a komprondé, Gibi? Korekto. Mi ta kuminsá na e parti di Pacheco tras di e parti di baile, arte. Boso piende ke sa arte ta ta traha un koho òf pinta kiko? No. Pacheco tras di abo, Secni, na mi kuminsá ku bo. Ki Pacheco nifiká pa bo den bo inter bo karera di arte? Bon, e promé kos m'a menshoná kaba, el a laga nos siña e diversidatnan ku tin den arte. Bo san ke balia, pero bo san manera Djibe a bisa, bo mester por kombiná baile ku otro kos. Un di e produkshonnan di mas grandi ku nos a du mei kuné komo muchanan ku a kuminsá balia tabata e homenahe na fraternan. E dainan nos mester a balia, nos mester a aktua, nos mester a kanta, tur kos nos mester a hasi. Nos a siña tur kos ku ta arte, wak pelíkula, dokumental, etsetera. E kosnan ei, komo hefe di sekshon di kultura el a pone esei habrí pa nos. Nos por a drenta den sekshon di kultura, mi ta kòrda e trapi ku bo ta subi, e wenteltrap ei bai ariba, bo ta topa ei riba, bo ta topa Sandra, bo ta topa Cesario, bo ta topa Anthony Yamonica, bo ta topa Pachi Damon, bo ta topa Ivy Stasi, bo ta topa hendenan ku por yuda bo desaroyá bo talento. Nan tabata available. Sí. Nan tabata einan. Anto. E komedianan, kon bo a kuminsá ku nan? Einan. Den sekshon di kultura, den workshop, den training ku GB, Den um ban hasi teater foro, ban hasi um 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 kon nos ta bisa tablo tablo Viva, vivant. viva. Tur e tipo di kosnan, tur e diferente aspektonan, anto nos tabata usa nan tambe den tra baile, den tra show. Ami por ehèmpel, ora ku mi a haña oportunidat di bai balia na Venezuela, dor di sekshon di kultura nos a bai balia na Venezuela. Na Venezuela nos a balia na un instituto, un akademia di teater i dansa. Anto einan mi a konosé un dosente ku a bisa mi, Ey, bo tin gana di bin skol akinan? Pero e, e, e manera di mas fásil pa bai studia e tempu ei ta Hulanda. Anto eri mi a bai mi mester a bai Hulanda, pero ta via di despues ku na Hulanda m'a mira ku hey, um, bo no ta bai logra nada pa motibu di bo koló, pa diferente otro motibu, pero koló e tempu e tabata hopi um, duro, pasobra mi ta kòrda ami ku un, un otro un uh, bailadó di yu di Kòrsou ku nos a bai, nos, nos a pasa hard time pa nos por a drenta. Anto ora nos a drenta tambe nos no tabata wòrdu tratá ku e mesun fervor. Anto e ora ei m'a bin bèk Kòrsou, anto. Via di Pacheco, Cas di Cultura, um, Cesario, m'a cuminsa busca informacion, Arthur Leuden e tempo ei. Anto, via di nan e ori m'a haña sa di e skol, kon mi bai na e skol di Venezuela tòg, anto mi tabata bai por parte. Pero e skol di Venezuela no ta skol di baile, tabata skol di teater, tur kos bo ta siña huntu. Ora ku m'a bin bèk, m'a bai bèk serka Señor Pacheco Domacassé, anto m'a bis'é, mi ke hasi tur e loke ku m'a siña na Venezuela, mi ke mi ke bib'é akinan. Pasobra na Venezuela e estilo tabata um, traha i siña pareu. Ku men di bo ta siña meinta, presentá atardi, traha riba presentashon atardi. Anto Pacheco eigenlijk tabata e persona ku a guia mi ku m'a lanta Brochet Dance Academy. El a splika mi kon ta e manera pa bo por start un organisashon. Anto eri bou di guia di Sekshon di Kultura i Arte di Leiden m'a kuminsá ku e moveshon di mi grupo di baile ku Eigenlijk m'a yam'é promé Brochet Dance and Art Academy pasobra nos no nos ta ta tin komo fundeshi baile pero nos kier a hasi komedia, nos kier hasi poesia, nos kier hasi obra teatral etc. Dus esei tabata e momento ku M'a sinta, mi ta kòrda, den ofisina di Pacheco, den e sofá ke ta tin ei. Anto el a splika mi te den detayes i m'a keda haña ondersteuning di di sekshon di kultura te na momento ku bo sa bo ta bo ta bo ta sinti bo madurá ku bo no ta ke bai keda molestiá, pero djeinanan e kolaborashon a kuminsá e ora. Kimen di un dado momento bo grupo ta establish establesé, anto e ora bo ta haña ku sekshon di kultura e ora ta hasi un yamada na bo pa bo bin hasi sierto kosnan ku nan. Ja. Dus esei ta e e e desaroyo ku ami ta bisa ta un desaroyo fantástiko. Kimendi, pa mi bisa bo sekshon di kultura eigenlijk dje tempu di Pacheco Domacassé ta bisa pa mi ta un honor pa mi ta kidan te esei a forma mi. Tin otro Gibi, palabra pa bisa. Gibi, abo e parti di, laga nos bisa historiadó, laga nos bisa e investigadó di historia ku Pacheco tabata. Sí, Pacheco bèrdat ta bon pa nos kòrd'é tambe komo un persona ku tin na promé lugá masha hopi amor pa historia, Anto esei en general, pero partikularmente pa, anto aki mi ta menshoná sigur dos área, no, tres, partikularmente historia di ex Antia, ke men Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Seba, Stesha. Ja. E di dos área, Pacheco tin amor, pashon pa historia di Karibe, diferente paisnan di Karibe. Anto un amor eksepshonal pa Latinoamerika, anto spesialmente Brion ku Piar. Manera bo ta bisa awor ei, héroe. Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa ku m'a eksperensiá Pacheco anto bon, e no ta ei pa bisa si òf no, pero en todo kaso ta esei ta e dushi tambe tin bia ku bo pa papia. Di bon hende aunke en tei, pero bo ta purba semper pa duna bon manera di mir'é. Ma experiencia Pacheco semper toch si como mi a bisa awor ei, un amor excepcional pa Latinoamerica, anto specialmente Bolivar, anto sigur Piar cu Brion. Anto bo ta tin un otro movimento cu ta tin mucho mas atencion pa historia di Kòrsou, Eksepshonalmente, anto di e historia di Kòrsou ei, e tempu di sklabitut, ku tur su movementu, su resistensia, su lucha, su éroenan. Mi no ta bisa ku Pacheco no tabata tin e pashon i amor pa Tula, Karpata, sklabitut, no. Pero su amor tabata mas eksepshonal si, si papia di éroe, pa Piar ku Brion. E tabata si tin e amor ei tambe pasobra el a skibi 1971 e promé obra bo bisa di. Foi punto di bista lokal, ku ta Tula, un obra di teatro. Ke mi nan bo ta mustra kaba ku si mi kier a bisa mes ku no, tur hende ta bisa mi gaba ta gaya djibi pasobra a skibi shete un. Pero mi ke mi ke mas bien e amor eksepshonal. Awor, nos ta tin diskushonnan fuerte. Anto mi bisa nos, mi ke men Asosiashon Promoshon Konsenshi Históriko ku Pacheco Domacassé riba e tipo di temanan aki. Kaminda nos ta ta kuestion'é pa e loke mi a bisa hoy. Anto e tabata defendé su mes masha bon mes. Nos ta ta mira tambe ku nos mester a lucha duru pa alkansá diferente metanan ku nos ta tin, hustamente pa e punto un poko diverso aki ku Pacheco su vishon bisa pa lo trata héroe. No ke ta bisa ku Tula no ta héroe, pero ta ta mira e otronan komo mas fuerte. Te ku, te ku si a yega un momento ku Pacheco a kuminsá papia, anto mi ta gos'é di esei, ora ripará ku e kos no ta kompleto, e ta tuma un tiki tempu, pero e ta bai p'e. Anto el a kuminsá papia di ta tres tanká, Brion, Piar ku Tula. Tula. Ja, ok. Brion, Piar, pasko ku Seth Wright tamba kanta, Brion, Piar ku Tula. E tresnan ei. Ke men, um, e asuntu di, por ehempel, di un monumento di lucha pa libertad ta años e kos ei ta dura. Pacheco ta ke, pero komo hefe di kultura segun mi e por hasi mas si pa un banda konvensé su doño trabou ku ta diputadonan ku no ta kere nun di e kos aki. Anto abo komo hefe, bo ta un konsehero, bo tin ku konsehá un diputado ku no ta mira e kos ei. Anto Pacheco ta ta hasié si, pero segun nos, ya mas atrobe, e por hasié muchu mas. Konvensé un gobièrnu ku e monumento mester bin. Finalmente el a bin anto ku sosten di Pacheco, ku mi ta keda bisa esei si. Pero ta ta lucha, lucha kontra nos mes hendenan. Yu Kòrsou ka bisa mi, Jimmy pone koi den bo kura. Sí, eh. Sí, ta ken ta tula, un homber katibu, no hasi nada. Pues nos mester a lucha pa informá hende di esaki, eduká nan, forma nan, te ku awor ku mi ta kere ku no tin hende, bo ya lo tin, pero no tin hende ku ta bai diskutí riba e hazañanan di Tula i tampoko ke ta un héroe nashonal, so nos a proklam'é na 2010 komo héroe nashonal. Pues, Pacheco a skibi hopi riba historia di Kòrsou tambe, pero e tin muchu mas trabou hasí, por ehèmpel riba Piar i Brion. Ok, wow. Aha. Mi mester a Pensa bon ora mi ta expresa mi den e Sí. final. Sí, no, wak, bo sa, um, eigenlijk mi ta haña koe hasta sano. Ami semper mi ta haña diferensia di opinion sano. Um, diskushon, pasó tin diferensia di opinion tambe. Si e ta bai sano, kere mi. Pasó kiko ta pasa, si mi ku bo no diskutí, kon mi por sa ki ta bo pensamentu? Kon mi por sa ku por ta e kos ku bo ta bisa i mi no a pens'é i by the way sí, amo ki e tin rason sí, dikon? Pasobra hopi be ora abo tin bo pensamentu bo ta biba den bo bubble. Anto ta p'esei interkambio di pensamentu, diskushon, hasta diskushon fuerte, no kuenta di agresividat ku bringamentu, pero hasta diskushon fuerte ta sirbi pa adelanto di tur dos partido, pasobra tur dos ta haña un pida di e otro. Um, mi ta kòrda, bosan ta kòrda òf Jeep anto, mi no sa ku sèknitamente, ta kua ta e obranan di arte ku e ku Diana Lebacs nan ki tabata den? Oh, segun mi ta tin basta. Osea, toevallig mi kier mi tin nan skibí, sombra mi tin un, mi laat mi buska un rato, mi tin un documento ku den dje mi ta tin Varios di e obranan ku ta di Kòrsou ta hewá ku mi ta ñe. Mi sa si Djibi ta kòrda. E grupo Nos Kousa, por ehèmpel? Korekto, sí. Ku awor e pregunta ta ku nan a aktua den òf ku nan a skibi, dirigí, tur esei? Sí, un kombinashon. Kua ta aktua, kua ta skibi, etsetera, etsetera. So, bo mester sa dor ku e kosnan ei atrobe, no? Nan a bai muri. James Bond su película bieu shembe, pero bon taña un di di Kòrsou mira. Sí. Ey, prome, prome ku nos bai seg ta buskando un par di nomber sigur, por ehempel, um, bo ta tin uh, esun di Boca San Antoni, pero ek sal nos mm. bek riba dje. Pero un kos pa mi no olbida. Atrobe aki e trabou pionero di Pacheco. Pacheco pa Kòrsou, mi ta bisa otro pais, Pacheco Domacassé pa Kòrsou ta e pionero pa loke nos ta yama teatro rítmiko. Hey. Anto Yes. tambe i tambe pa baile folklóriko kreativo. Aha. Si baile pa teatro kreativo rítmiko mi ke men Ku bo ta un obra di teatro, nto Pacheco ta ta maestro den koki. Bo ta un obra di teatro ku muziek, bailamentu, e obra ta kambia bira un baile, despues ta bira atrobe un dialogo, ata kuera kuminsá ronka e kos ei. Ku e un obra di teatro anto ku ritmo, anto e ta algu konosí na Afrika, den Karibe, pero pa Kòrsou Pacheco Domacassé, teatro creativo. Anto tambe cu curashi el a bay mishi, el a bay mishi cu baile folklorico y el a haña bastante critica. Pero el a cue un baile manera un wals of un danza y mazurka dun'é un un zwaai nobo, mas moderno. Hendenan di Hesus sei, hefe di kultura ta kue nos folklor kibra, el a masha kritika, pero bo sa ke grupo ke la lanta ku e baile aki a bai Latinoamerika, Karibe, estrago. Batimenti man pisá, Kòrsou semper ta tin un grupo ku no ta di akuerdo i un grupo ku si, pero ama e trabou e masha bunita. Pasobra Awor ta bia kos di semper. El a trata pa no kibra e patronchi básiko di wals, di dansa, di mazurka, di tumba. E koi ta importante. Bo tin mag di desaroyá, asta seú, bo por desaroyá bai, pero en por bira, en por bira un tumba sí. No. Keda un seú. Sí, tu keda riba tu kurpa. Pacheco mantené e patronchi básiko di teatro, hasié kreativo, hasié rítmiko, anto baile folklóriko, anto ku kurashi, kora bon, pasobra mi subi mas kaba. El a haña asta hende di di konosementu básiko di kultura ka kritik'é, no mishi ke koi. El a mishi kuné i nos a haña obranan masha bunita mes, anto ku a keda folklor, pero di mes el a bira folklor kreativo, sin mishi ke patronchi. Riba riba e parti ei, te ku último añanan ku Seú Pacheco tabata ta fuerte riba esei, riba e ontwik e desaroyo di di Seú. Pasobra te tin un grupo ku tabata bisa ke Seú mester keda manera e ta, ku e e e barí, ku e e e e chapi, e wiri, e tin ku bira, e tin ku keda e, laga nos bisa e Seú di na pia ei, e tin E ku Seú keda seku. esei. Kana lastra pia. Korekto. E e e e e grupo ku ta kana, no e desaroyo di e banda musical ku E bas ku tur e konan. bas ku tur e kambionan. Pache mi tabata habrí pa esei, mi ta kòrda i e tabata para fuerte riba dje. Mi ta kòrda te asta ku den un tayer ku el a pidi mi pa mi duna na grupo di bailenan, anto tabata tin diskushon riba na momento ku grupo di bailenan tabata kompañá kantadónan ku den e kompetensia di kantadó mayó. Anto tabata tin hopi grupo di baile ku tabata usa di laga nos bisa moveshonnan moderno jazz den e baile en bes di e balia plat di nos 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 Kòrsou. Anto einan tambe Pacheco tabata laga nos bisa pro e desaroyo pa e baile ta mas inovativo. Ja. Si no tur kos ta keda meskos. Esei tabata su pensamentu i e tabata hopi fuerte um, den esei. Um, laga nos bisa e parti di kuma bai wak awor ei, esun ku m'a topa tabata e, e obra di konsenshi di Di un pueblo. di un pueblo. Ja. Sí. Esei m'a topa. Ya, sowieso tin e e otro nan ku Gibi a menshoná kaba ei ku ta esnan ku ta e e e. kombinashon di baile ku folklor. Pero esun ei ta esun ku ami a a topa ku. Pero e tempunan ei ami ta hopi chikitu. Ami ta kòrda esun ku a spreek mi aan mas tantu tabata Boca Sarantún. Esei tabata e e e pelikula ku Hopi great película ei tabata. Abo wak Elio? No ta kòrda no, mi no wak no, no. Tremendo. Obra no, e e. Sí, no? Um, un pregunta, un pregunta que nan no wak esaki. Nta puntra ku sehu no hay un swing di ritmo kombiná. Den laatste tempo nan ke ritmo kombiná a kuminsá ta drenta, anto. Masha break ko tin dje. Wak, ami, ami ta, ami ta wak asina aki. Um, si bo ke toke maneta, toke maneta. Si bo ke inová, inová. Tambe ta bon. Si mi kue, si mi kue Juan Luis Guerra, si bo sa historia di Juan Luis Guerra, uh, kon el a bai conservatorio i kon el a kue bachata, cambié, kue merengue, hinka un otro aspecto den dje. Si bo mi localmente bo mira tur nos músiconan ku a bai studia bin bek, Uti Gregorio, Randall Carson, nan tur e, uh, um, um, Ravello. Ravello, um, no, um, Ronchi Mechu. Nan tur ei a trese un, un, un desaroyo otro den músika. Laatste mi tabata skucha un programa masha bon mes ku, ku Gibi Doran ta tin hunto ku um, Gregory. Um, anto, Colina, anto nan a papia di e desaroyo di tumba su areglo for di 19 7 7 1 1 7 2 7 1 7 1 y arriba con el a cambia y di con el a cambia paso ora cu ta nos bisa uti a yega nos cu uti nan aki cu ta esnan mas ultimo ah no nos tin cu cu Axel nan aki tambe cu esnan mas young nan tur cu a bay studia bin back Ora bo músika tambe ta desaroyá instrumentnan nobo etcetera, anto nan ta bai purba di añadí algu na dje. Ami den e lèsnan ku mi a añadí muzik serka señor Harry Moon, el a splika ku tur ritmo, tur melo kos ku a desaroyá ta pa un dje partinan ta pa motibu di pone un instrument aserka. Okay. Un otro sabor, un otro ritmo. Si bo mira, um, por ehempel, Gibi Doran si gumi ku explosivos of Gio, um, ora ku nan ta toka tumba, tin e, e mi no ta kòrda su nomber awor aki, vergüenza. Gracias. Pero um, ta subi ku su gitara. Tin un, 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 un gitara den e tumba, ku no ta usual, pero ta duna un otro Kitara sabor. no, kitara no, tre. Tre of kitara? Tre. Tre? Ok. Sí, sí. A gai ku tin bril, tur ora tin un bril Correcto, extraño sí. correcto. Sí, tre te usa. Ok. Eh, son de bril. San Andrea. Pero e gai, mi sa su nomber, gewoon e nomber ki tu rato, baby. Caballero San con Andrea. bril. Ken me? Lutson Andrea, pero nan Exacto. nan nan tiene otro nombre. Sí. Oh. Bachi Bachi. Bachi Bachi. Ah, Yeah. con dos. Ela bin ku su treta in kaden. Dus, ami ta bisa ku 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 atrobe nos ta kue kultura, nos ta kue músika, tur kos ta desaroyá, pero ami ta ora ku mi ta siña e muchanan na skol, mi ta bisa nan ku bo tin un liña di jaartal, laga nos di aña, ke men bo ta kue aña sero bin ariba. Sí. So, tin un kaminda ku nos komo pueblo, atei, nos komo pueblo ta tuma un desishon, Gibi, segun mi, um, korigí mi si mi ta robes, pero ta yega un kaminda ku bo ta bisa, aki mi ta hala un liña, anto tur kos ku keda patras dje liña ei ta folklor. Anto tur loke Mm, sigui ta e desaroyo kultural. Desaroyo. Pero segun mi tambe ta un pueblo ta disidí huntu kiko nan ta permití drenta den nan kultura, kiko ta bira nos kustumber. Si bo no permití e kos ei drenta, e no por bira parti di bo nunka. No. E ta un kustumber ku bo bisa, no, e no ta niun kustumber, e ta un kos ku bo a disidí ku mi no ta bai hasi te bo bira un kustumber. Ey, promé ku mi Mene, lubidá. mene ami tin, ah, Sí. mi tin, mi tin un, un instrument ku mi ta stima. Anto ku lamentablemente mi ta haña hende bisa mi, no, e instrumento ei laga para pasobra e ta e ta europeo. Pero eror! Kamba ta mira falta di konosementu. Kua instrumento e ta? Viol. E e, nè mi ta bay bisa viol. Viol. Viol no. M'a mira Set Right ku un grupo toka wals, dansa mazurka anto ke viol ei ei den tumba, tambú ke viol ei ei den. Preciosidad. Mi mes tin ora ku un grupo, Palabra Musical, mi tin kueru, mi tin viol, di mes diferente otro otro percusion, anto tambe steel pan ke men konki, konki tambe ta den e grupo. E kombinashon ei ta un kos monstruoso. Awel, mi tin masha gana, ah no, prome ke esei, nan di ku mi ta ko europeo, etol! Fiol ta na Afrika, fiol ta na Australia, en todo kaso, tur kaminda. Pió ainda, na Kòrsou nos ta tin masha hopi violonista. Nan ta kana den otro banda ku nan viol, nan so ta kanta toka den kaya di otro banda. Años ke no kochi awo. Ke men viol ta di nos tambe. Pues mi ta haña zonido ei asina dushi. Anto ora e mara drenta ku kueru Ta un kos úniko, mi ke pidi esnan ku ta traha riba e tereno aki por fabor no desgabá, no pone un banda fiol, manera Segni bisa hoy. Un instrument drenta e kos ta kambia. Awel, mara e viol por drenta muchu mas den tambor. Ayera mi tabata, ayera mi tabata papiando ku. Wak kon e dia ku nan a tene e homenahe pa Doble R ku henter e orkesta. Orkesta. Fulano. Wow. Ah. Awe, ayera mi tin un conversación basta largo ku un, ya, e ta un ex docente di mi na polis, eh, Ramiro Escobar. Tur hende conoce como trompetista. Anto, e tabata bisa mi e, e, e problema ku nan ku ta den mariachi, ku tin mariachi tin, ku entre tanto no tin yu hende ta toka fioma na Kòrsou. Ate koe. Anto mariachi sin fio no ta zona na drechi. Awo Angel, Angel, nos por bisa, nos por bisa, nos por bisa ku No tin. Ya, mariachi ta di nos kultura. No, no ta bèrdat. No ta bèrdat. Anto yori eigenlijk nada no ta di nos kultura. No. Exactamente, sí, sí. Kos a waya bin aki, pero tin kos ka originá akinan. Pero e sistema di toka mariachi por ta na Kòrsou, bo no ta haña koi na Mexico. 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 Ey, asina ke boso anda tok'é, awo great lo ta ku bo ta añadí un instrument ku bo ta bisa si ta djaki hink'é den mariachi anto bo ta mira. Eh, wiri. Ey, Ey. hallo. Sí. You know, Eh, but, Bo sa, um, e koi muziek ei, ami mes, ya, mi, mi ta músiko, mi sa bastante di muziek, pero nos muchanan, bo ta mira ku, ta, ta komprondé ku fèkonan aki ta purba hasi nan bèst, inte, wak, pero nos a kustumbrá nos muchanan ku instrument ta bas, instrument ta drum, instrument ta trompet, instrument ta piano, malu malu un timbal, un bongo, un conga. Nta esei nan so ta instrument. Pasobra bo sa kiko men henter un Kòrsou ku tu. Wak, yu Kòrsou no. Yu Kòrsou tin un talento. Ba trenta un kaya, Angel. Sí, yu Kòrsou tin un talento ku. Talento di nasementu ta. Sí, wak. Jibi i Segni. Ta pasó yu Kòrsou no ke hunga gòlf, nos no tin hende ku ta mihó na mundu den gòlf. Sí. Pasó no tin un kos ku yu Kòrsou disidí ke ta bai hasi, e no por hasié. Ok. Mi sa ku boso a konosé Impi Clemencia. Impi a toka tre den Estrella del Caribe. El a kuminsá for di aña 54 den Conjunto Cristal. Mi tin un potret di dje den e buki di Japi Martijn di di Kòrsou Musikal. Aha, si. Anto, ora mi wak e koi, mi a toka ku Impi bastante. Mi a kana yega serka Impi, mi di, Impi, bo ta konosé e potret aki? Ey, si, ta ami. To Impi ta ku su ochenta i piko, no, nèchi riba su kurpa ke tu bai. Ana mi di. Mi di kuné, Impi, na 54, no, mi tata. tabata tin nuebe aña. E muher, ah, hopi aña ku bo tin ta hasi kos aki. Invita hende ka bai Cuba, topa den, nan ta den un mane un lugar, bo mester semper tin e trio cubano ke kon ei. Anto, e hendenan ku sa ku invita toka tre, a pidi hendenan pa impi kompañá nan ku tre. Nan no por a maginá nan mes ku un hòmber ku no a biba na Cuba, nase na Cuba, siña toka na Cuba por ta toka asina. Yu Kòrsou den tur kos ku nan anto awor nos a kustumbrá nos muchanan ku ta e puru instrumentnan kaminda bo por toka den ritmo kombiná i so ta ta instrument. Anto yu Kòrsou ku tur e talento i nos di fio hende mucha pa siña fio. Ba, ba Angel. Yep. Nos nos tin ku definí un kos, ba? Um, Kiko nos ke? Nos ke keda un pueblo atrobe mi ta bolbe bai na e e e e kabai ku e kon nan ta yama e kos aki? Karpusa. E e e tarpusa. Kar kar karpusa. Karpusa. I nan nos ke bai òf nos ke amplia nos mente, nos ke amplia ken nos ta. Anto si mi bai kue e parti di músika awor aki Na Kòrsou i Boneiru ta bai tin siman di muzik pa mucha. Anto e aña aki mi ta bisa bo siman di muzik pa mucha ami ta organis'é akinan chikitu pasobra e kos a kai mi di sorpresa ora ku Hulanda a aserká mi puntra mi i òf mihó bisa Mercé a Mercé Doran a topa e kos anto Mercé a aserká Hulanda puntra nan, hey, komo san ta organisá e siman di muzik? Anto ora nos haña informashon, Mercedes di komi, hey, abo ke organis'é na Boneiru? Anto e intenshon di organisá siman di muzik tin masha hopi kos rondó di dje, ku ta unu, laga e mucha komprondé kiko ta muzik, di dos, Laga e mucha mira kon muzik por influensh'é den su bida, den su enseñansa, den tur kos. Awor, mi ta duna bo un idea chikitu, no? Ora ku mi a bin ku e kos, mi a yega na skol, mi di ku nan, Hey, ban organisá siman di muzik. Ah, bo sègli, bo sa ta kuantu kos nos tin di hasi, bo sa kuantu les ku kiko. Flohera, e flohera ta muchu dip. Ok, ok. Mi ta haña jammer Mi ta haña masha, masha lamentabel ku e reakshon. Dikon? Pasobra bosan tur a lubidá ku ta danki na muzik bosan a siña konta, danki na muzik bosan a siña alfabèt, danki na muzik bosan a siña ata ki mi boka, ata ki mi nanishi, ata ki mi wowo. Anto awor ku ta bo chèns pa bo tras traspasá e manera ku abo a siña na otro mucha, bo ta Oké. flow hasié, bo ke hasi Ja. e esfuerso, ke sakrifisio. Banda di esei, dia tempu ku mi a bai Venezuela, m'a mak mi e proyekto ku yama Bellas Artes. Mi sa si Gibi ta kòrda e kos. Bellas Artes, ya, korekto. E kos ei tabata un moveshon ku a pone ku rònt Venezuela tur hende ku kier a siña un forma di arte por hasi e kos ei grátis. Anto a base di esei awe Venezuela por papia di nan tin un orkesta nashonal. Nan por papia ku nan tin gruponan teatral nashonal, balèt nashonal. Kòrsou un dia ku nai. No, nos ora ku tin mester nos ta kore wak unda nos ta haña un hende. Ah, un kore Ah, un pari ko den kura. Anto tin ku sona bon, e tin ku presentá bon, pasobra siguiente dia bo ta den kora. Awor, si bo kue e kos ei hinke, nos ta bolbe bai bèk na loke ku Gibi a bisa. Si nos ke, e ta sosodé. Si bo duna e kos ei, si e kos ei ta asina importante pa nos, ku e mucha mester por toka chapi, e wiri mester keda original, e seú mester keda original. Anto ora kuminsá duna den skol antono. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Hasi un materia ku bo ta siña awor, bo ta lag'é na ami, pa ami su mama bisa mi bai siña toka wiri seka Angel. Anto mi mester toka wiri seka Angel, ku mi bim toka dilanti Jibi, Jibi ta bisa bo ta ken siña bo toka asina ei? Un ta siña toka wiri. Yep. Sí. Pasobra nos no a Zeg ni un ehempel. definí bisa esaki ta Kòrsou, asina ki tin ku tok'é, esaki ta e instrumentnan. Awo si mañan ku Dios ke awo dia ku nan a pone e homenahe pa Doblere ku nan a tok'é ku viool, ku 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 tur e instrumentnan Tuba, henter un orkestral, orkesta, un tuba ku orke- tur ki nos orkesta bisa. kompleto. Nan a daña e piesa. Oh. Pa e Orkesta Nashonal di Amsterdam nan a No, toka e grupo. enkele ke mester a wòrdu kompañá pa e Orkesta Nashonal di Kòrsou. Kòrsou. Sigur, sigur. Yu di Sí. Kòrsou. No Bon. ku trompetista djafó Bon. ku konai. Alo, anto e Sí, di, sí. diga pa ki nos ke. Bo santo sa ki ta tristu, wak kon un amu mané Serapio Pinedo a muri bai ku tur su saberi. Bo por bisa e lastu pionero. No? E lastu mohicano a muri bai Serapio Pinedo ku ta traha kai orgel. Sí. Ambo. No ke la muri bai, no, no, no. Serapio a duna masha hopi curso na hoben, entre otro cu nos gran amigo Marvin Ricardo, cu tabata den su man drechi ei tambe pa yud'é. Ke men, berdad si, el a bai laga hopi cos si, pero maya bon si ke e ultimo añanan, Ah, el a siña hende. si, si, el a pasa e Sí. cos tantu traha, anto hoben, traha y tambe toca. Toca. Anto, mi ta acorda un programa di Cacho mes a trobe cu ami cune, tambe nos a laga explica precies con tin e cos den otro, pero e bon cu mi ke toch aki bisa ta cu el a duna les, el a pasa su conocimento na otro, pero, a zeg ni, si nos lag'é ey, e ta muri tambe cu un par di Awo dia. Jimmy, mi ta bay duna bo un punto. E, kon yama e meneer Marvin, to? Marvin Ricardo. Marvin Ricardo. Mi ta bisa bo precies ki ta pasa. Ami tin un skol, anto awor mi ke pone Marvin bin duna les di traha kai orgel na skol. E ta bira, por ehempel, un un materia ku por kai bou di karpinteria bijvoorbeeld. Exactamente. Sí. Marvin no por drenta skol bin duna e les ei. Bo sa dikon? Paso e no ta pedagógico, pedagógicamente. Prepará. Forma. Ja. Sí, sí. Ok. Bo a comprende? Anto einan inspec, inspeccion, inspectie di enseñansa ta pone ku niun hende ku a siña, laga nos bisa, um, um, uh, kon nos ta yama e kos ei? Uh, bo a... Pedagogia? Tin un palabra p'e, bo mes a siña bo mes. Uh, ah, autodidáctico? Autodidáctico. Sí. Un hende autodidáctico no por drenta enseñansa siendo ku nan ta un experto den e loke ku nan ei a siña for di un otro hende ku no ta outodidáktiko, anto nan a sigui desaroy'é. Mi ta kere bijvoorbeeld un hòmber manera Giovanni Abad. E loke ku Giovanni ta hasi ei, Riba su mes. Mi ta, mi ta, mi ta pusta shen bia ku bo ku niun skol bo no por siña koe. Absoluut. Sí. Awor, por ehèmpel, Pincho. Pincho Anita. Pincho Anita. Di kon e no por drenta den skol duna les di di Bo sa kon Pincho ta trae barina ei ruman? Anto un amo mane Pincho na modo papia bo tin me oordeele paso e homber mes como mento su nombre ei Efraim Clemencia impi. Um, defuntu Jacobo Colina tambe tabata toka ku nos. Anto impi ku Jacobo tabata tin clash tur ora. Dikon? Impi a siña toka di tempu di ban pone bo ta kue un sòl. Semper tur piesa ta resolve den tres akord. Ke men sòl, ora bo ta den sòl bo ta bai do, bo ta bai re, bo ta bin re, den tres nan. Awor pa impi, impi a lanta den tempu di Primera te sol, segunda, tercera. Eigenlijk e cos ei no ta existi den denominacion musical. Pero nan semper a hacié asina. A primera, bai segunda no. Awor, lo gai a bisa bo bai do tal, e ta bisa bo segunda. No tin niun akord ku Impi no por a toka riba su kitara, riba su tre. Impi ta master den fio. Impi ta bin toka ku nos, tin ora e ta pone tre un banda ku e fio kuminsa solia. Anto Jacobo ta haña ku bon tin magi bisa do òf segunda, bo tin ku bisa do shete. Awel e dòmunan ke ta bo mesa ta dor tene grandi, e dòmunan ki ta pega pleitu ku otro ku Dios ta basta i mi di ta steki mas tienda steki ta bai. Okay. Awor impi esei ke men ku impi no por duna les. Wak, ami un kos m'a siña, anto Tin esei dos mi ta remarke ke rato riba Segni. Sí, Sí, Galvay. kos ku No, ami ora a Segni siña kaba. ta ku tur hende tin un maestria den algu. Anto ami e loke ku ami ta gradisido na Dios ta ku mi a topa hopi maestro den mi bida. Por ehèmpel, si mi kue teater, mi a topa maestro Gibi Basilio ku a siña mi su forma di teater. Ya? Despues di Gibi Basilio, mi a topa maestro Juan Nepomuceno di Venezuela ku a siña mi un otro forma di teater. Ok. Na Hulanda, mi a topa Imke van Dijkstra ku a siña mi un otro forma di teater. Mi a bin Kòrsou bèk, mi a topa ku Laura Quast ku a siña mi otro forma di teater. Anto ku e tur lokenan ku mi a siña ei, awor mi ta bai forma Segni su forma di teater. Ok. Forma ku ami ta hasi teater, mi ta kue pone huntu pa mi por duna un otro un hoben les di e asina ki ami ta hasié, pero m'a siña asina ki di Gibi, m'a siña asina ki di Laura. Bo komprendé? Dus, e maestrianan nos mester ta habrí di por siña di otro. Anto esei mi ta haña ku hopi bia nos nos ta bira en konosé di un forma dor di bisa ku ah no, ta Angel ta e maestro, ta esun ku Angel ta hasi te esei ta bon, te esei tur hende tin ku hasi. E no no bai asina. Na skol tambe mi ta kòrda natuurkunde, pa mi duna un ehèmpel un tiki sientífiko, natuurkunde mi tabata pega pasobra mi no tabata komprendé un sòm pasobra nunka mi no por a kòrda e formule. Sí. Pero mi dosente a siña mi un otro forma pa traha e som sin tin ku usa e formula. Kere nos tin ku ta habrí p'e na Kòrsou sigur pa ekspertisio di otro hende, anto laga nos ban stòp di wak si nunka nos no a propagandá pa niun hende bai studia arte, pasobra arte no ta pone pan riba mesa, anto awe nos tin ku kuminsá a laga nos bisa balorá esnan ku sí di un òf otro forma a krea, desaroyá nan forma ku nos por usa. Un ehèmpel otro, dikon nos no por kue Pachi Damon us'é komo un maestro? Dikon nos no por bisa ku Pachi Damon tin un maestria den su forma di traha teater? Sí. Eligio. Hombre. E hendenan ei, dikon nan no tin un maestria? Nos tin ku warda te ora ku nan ta seka di muri pa nos duna nan un doktoral manera nos hasi ku defuntu ilustre Alice Juliana? Sí, oh, piká. No, laga nan kuminsá drenta skol awor aki. Duna kada un e loke ku nan tin mester kisas pa nan por duna e lès na skol. Si ta un lès di didaktik òf un lès di pedagogik, bo tin ku añadí na loke ku nan ta hasi kaba. Kiko bo ta pone nan duna lès na skol no? Ami sa. Chibi. Bo kos ta riba, ta riba mute. El a mute. El a mute. Sí. Ya. Sí? Sí, awor. Bon, ok. Um, sí, dos remarke, e punto di Segni macha, macha, mas importante. Um, mi reaccion riba asunto di enseñanza ta, pasobra mi ta ta un, ja, crimen ta un palabra pisá, pero te sei mi tenga te sei mi tenga di bisa, mi ta un, mi ta un crimen Seguro. ku nos ta laga ku um, lei, regla di enseñansa, inspekshon, etcetera, stroba nos yunan, nos hóbennan haña desaroyo. Si mi tin aki banda dosente di papiamentu, di franses, ingles, di aritmétika ku mester kumpli ku ABCD pa nan por duna e lès, anto mi lei sègni mi bisa wòri, mi diku sòri wòri pa. si mi ke pa Pachi Damon drenta skol, pasobra esei ta e problema si enseñansa ta un ta kompleho. Enseñansa ta ferfelu, enseñansa tin regla, enseñansa tin aunke nan ta nan ta nan por kibra kuné si, pero e tei. Anto esei ta pone si bèrdat ku bon por drenta fásil. Pero, okey, ta kiko anto Pachi ku Serapio no ta ei mas, mester pa drenta skol, A, B, C. Kiko tin kaba? A. Ban dun'é B ku C, sòru pa drenta. Fásil. Pero ta bia atrobe kos di ku nos bisa feita den pan awe, desishon gubernamental. Si minister bisa ami ke p'e hendenan aki drenta enseñansa, E ta sosodé. Sí. Mi ta instruí mi ministerio pa hinke kos aki di otro, pa otro aña nos por kuminsá, e kos ta sosodé. E ta sosodé. Pero si nos no hasié, no. Bon, esei ta uno. E otro ta, pero tanten Dikon nos no ta bai na un di e 20 sentronan di bario ku nos tin na Kòrsou? E kos ei. Ah. E kos ei. E den sis, no hende mester bin ku ningun limitashon di ningun papel pedagógiko. Ta yega bo ta yega duna bo koi tambú, manera Ruchi Isidora hasi años i años, i boshi hende ke mester ante anto no bisa no, no keda warda riba enseñansa ku ta bai kompliká e kos tarda mas tantu. Nos tin sentro di bario, Bo ta sòru bèrdat pa hende tin su su materialnan ke mester. Si mester un guia e ta hañ'é, nos tambe t'ei pa duna guia. E ta duna su lès di teatro, e ta duna su lès di di poesia, su lès di ke men por, pero atrobe nos ta kai bèk riba e mesun kos si. Nos ta haña importante? Si. Jimmy ta kòrda e e proyekto Mas Teater den Bario? Ambo, ki bo kere? Unda ta, unda ta? Na Mateno. Ai, mi Dios. Morto, Ai, morto. ai. E, e. Mas Teatro den Bario ta un proyecto cu nos a inicia na Luna Blauw. Anto, e proyecto a start masha, masha, un manera, ami ta yama humilde y, y bunita. Sí. Nos, nos a cuminsa cu un proyecto cu yama Theater den Bario. Anto, e intencion tabata cu nos ta drenta den bario un siman cu Kuater hende ku por, anto un ta duna e parti di drama, e otro ta duna muzik, e otro ta duna e parti di tokamentu, kantamentu, baliamentu. Anto e muchanan di bario ku bini nos ta traha tur dia ku nan atardi i djasabra ku djadumingu nan ta duna un presentashon. Nos a yega bario di Seru Fortuna, Seri Papaya. Anto e kos a bira un fiesta, un agasaho kompleto. Tur dia ambiente den sentro di bario, muchanan tra. Djadumingu patras di sentro di bario ta tin wei sopi pa tur hende. E kos a bira masha great. Ora nos a kaba, un dje muchanan a yega serka mi, mi ta mi ta sinti e emoshon ta bin ariba aki mesora tambe. Mester, mester, mester. Un mucha a yega serka mi a di ku mi, Amo. Sí, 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 sí. Sí, ta ora bo ta sinti pa loke bo ta hasi. Claro. Exactamente, sí, hombre. Cosa que ta macha, nan ta doloroso, queremos. Sí, tin, tin, tin hopi forsanan maligno ku ta stroba tur kos di desaroyo na Kòrsou. Hay mucha di ku mi, um, ki ora meneer ta bin mañan? Mi di kuné mañan no tin, ta un siman e proyekto ta. Oh, bo. Hombre, koe a dal mi masha duru mes. Anto e koe a pone ku su siguiente dia, ta kòrda e nòmber awaki, pero e meneer ku ta tabata doño di defuntu, doño di Wimco. Mesora m'a pensa, mi di, mi ta bai hasi algu, pasobra e mucha aki e ke sigui balia, pero e no por sigui balia. Ja. Yori m'a puntra un dje muchanan ku ta um, balia serka nos na La Tentacion i mi di kuné, bo tin tempu pa bo bini e siman aki un siman mas serka e muchanan? E di ku mi, basta ku si por, pero mi no tin radio, nos no tin radio. Yori m'a bai su siguiente dia serka e meneer doño di Wimco, m'a kont'é geval, El a duna mi un radio, ma ku e radio m'a duna e mucha, anto m'a bis'el instruié kiko bo bai hasi. Anto m'a bai bai wak kon e siman a kana, anto e muchanan a traha un baile masha great mes. Anto eri m'a bai bèk, anto m'a bisa Norman, Norman, e teater den bario aki tin un problema, e ta leuk, pero e ta e ta sende un kandela, anto despues nos mes ta pag'é. Ja. Anto Ja. eri. m'a bin ku e idea pa nos ban hasi mas teater den bario. Anto kon bo ta hasi mas teater den bario? Dor di pone den kada bario di Kòrsou lidernan òf hóbennan, hendenan ku por duna un forma di teater, sea ta aktuashon, baile, tokamentu, muzik, pero pa tin moveshon. M'a aserká tio Ali, m'a kuminsá aserká tur hende ku mi konosé pa puntra nan, Ey, kiko nos por hasi? Pero tur hende tin man yen. Anto yora mi di, Bo sa ki ta pasa? Ban krea lidernan teatral artístiko nobo, anto instalá nan den kada sentro di bario ku tin na Kòrsou. Sí. Jerry, m'a skibi e proyekto, m'a aserká, ami ku Norman a skibi e proyekto, m'a aserká Kas di Kultura, pasobra Kas di Kultura tembe Gibi ta na mando, Kas di Kultura ta e promé unu kuminda ku bo ta haña informashon di kiko ta e database di hendenan ku tin ku nos por hasi algu kuné. Entonces Kas di Kultura a krea un sorto di kurso pa nos duna e lidernan. Ami na Luna Blauw e ori a krea kurso pa duna lès na e muchanan pa kon bo ta na hendenan di edat di diesocho bai ariba ku tin gana di organisá, pasobra e kos ta organisá. Awor ke nos ta papia di duna lès, nos ta tin papia di ban organisá pasobra ta Pone loke man na obra. Sí, basta tin kos ta sosodé. Anto e ori nos a haña mas o ménos binti hóben Anto foi dje 20 nai, tur dia nan tabata haña les di kon pa krea teater, kon pa traha un baile, kon pa um, traha uh, ku muzik, kon pa krea un, un presentashon. Anto einan nos a kuminsá treina, treina, di tal forma ku despues di tres pa kuater luna, nos tabata tin un grupo di mas o menos 12 hóben ku a kaba e kurso. Anto e rei te asta na Kas di Kultura a nan haña un lès kon pa pidi finansiamentu pa nan por haña un dòriá dòs plaka ku nan por hasi algu den e sentro di bario. E doló di kabes a bin na momentu ku nos tin ku drenta e sentronan di bario. Anto a resultá ku tin sèfba, ku tin kiko, ku tin kiko, ku tin tòrno, ku e sentro di bario aki ta kai boi dje saki, Ai, ai, ai. Alende permit ku kiko ku torna. I nanan a dura masha largu pa por a haña un entrada pa bo por hasi algu den sentro di bario. Anto esei a pone tambe ku na un dado momento e hóbennan ei ku tabata ready pa mi pone un grupo den Tera Kòrá, un grupo den Brievengat, un grupo na Montaña, Nan no por drenta pasobra tin e beheerder, tin e directiva cu ta cay boy e otro, anto e oranan no ta disponibel pasobra tin fiesta, tin tin. Sí, pasobra busca nan pa pone ricibimento cu casamento. Exactamente. Anto e ora ya, mi por bisa cu na Seri Papaya tabata y Coral Specht tabata e dos sentro di barionan mas eksitoso kaminda ku e hóbennan ei a kuminsá organisá show di baile ku e muchanan, a organisá reina di talento, nan a organisá diferente kos, pero despues di nan ya, si bo no tin sosten finansiero ni tampoko di e sentronan, e kos ta muri. Ya. Um, mi tin, promé ku nos ta drentando e parti final, nos a papia ku un ora, pero e kos a kana asina dushi ku nos a Amo. Nos a un tema ku bo ta keda elaborá riba dje. Um, tantu Gibi komo Segni, um, e plataforma entrevista ku aparte di tin diferente programa, tur tipo di programa nos tin edukativo, polítiko. Um, Entrevista ku a habri Javier Tras a kuminsá ku un segmento riba djasabra ku ta trata um, skritura. Men hendenan nos tin un par di hende ta dun mei kaba uh, Richinel Luke tambe a kuminsá laatste ei, uh, Ido Steen tambe, den kual nan ta skibi nan obranan, poesia òf algu kòrtiku, anto nan ta Mandele pa pa entrevista ku anto nos ta publiká nan pa stimulá pa kuminsá stimulá hende lesa. Anto vooral pa stimulá nos hende lesa nos kosnan, nos idiomanan, o sa nos poesianan. Ke men. Bosan ta liber pa si bosan ke publiká algun kos ku bosan ta haña ku bosan ke kompartí, tuma kontakto libremente ku nos. Stephanie, bo por tuma kontakto ku Javier. Um, Gibi, bo por tuma kontakto direct ku Leo òf ku mi. Nos tin kaba den kontakto ku Javier. Pasobra esei ta e parti ku nos ta usa pa promové lesamentu. Anto, plus, ku nos ta bisa, yuda laga hende sa ku tin hende mas ta skibi kinan, kiko nan ta skibi. Osea, e ta un kos hopi edukatief i hopi great. Um, e di dos kos, awor aki djatras aki mi amigo manda un app pa mi. Um, na mi kuminsá kenta bosan dos pa siman di kultura. Sí. Na mi kenta bosan dos, paso mane mi ta mira ki e intenshon ta ku sinku dia trai otro nos lo trene pone programa di un ora pa trata sek tur e aspektonan di kultura durante e siman. Anto, lo Echt ta cultura, cultura mes mes, real, es un real. kultura, no, no Ok. tramente. Anto pa kolmo, nan ta traha poko kokada di koló, ku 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 poko koko nan ta kumpra raspá kaba na supermarket. Yen yen su. Pa kolmo esei no supon ke ni den kultura. So mi pa kokada pretu ku nan ta traha, mi koston gusta traha. Um, sí, esei ta di dos ke men mi ta spera ku nos por konta ku bosan pa e siman di kultura. Anto, um, tambe maña pregunta kinan, Stephanie, bo tin idea bin Kòrsou un dia? Micael. Um, laat me bisa asina ki Kòrsou ta kaminda mananse, ta, ta, ta hopi difísil pa mi bisa ku mi no ta bin Kòrsou mas. Pero uh, mi no ta, mi no ta gusta di uh, kuminsá algo i lag'é na mitad. Anto na e momentunan aki nos ta bezig aki na Boneiru sigur sigur purbando na na start algo ku na Kòrsou nos no a logra di pone riba pia. Dus na Kòrsou mi por bisa ku tin mi tin mi tin un sintimentu di unfinished business. Anto mi graag lo mi ke bin bek pa hasié, pero Kòrsou mester ke si. Esei ta unu. Ja. Dos, awor aki Boneiru ta mustrando mi den tur sentido ku nan ke, dus mi ta hasiendo mi best pa por logr'é akinan. Anto di otro un banda mi a krea un pensamentu otro for di e parti di mira Kòrsou ku Boneiru komo dos isla ku ta separá. Si polítikamente nan ke ta separá, esei ta nan asuntu. Sí. Pidi polítika si pa di un forma of otro haña un manera pa nos stòp ku e parti di mira ku Kòrsou ku Boneiru ta dos lugá distinto. Ban buska un otro forma ku nos por kolaborá ku otro. Um, pa motibu ku ami ta mira ku e úniko kos ku ta stroba mi di no por ta na Kòrsou ora mi ke mane mi ke te preis di pasashi. Ambo, anto ta seka seka. Si ta tin un brug, mi no ta gaña bo. Mesora lo mi ta tatei konstant, drenta mi outo kore bin meskos ku bo ta kore bai Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, bai Maastricht, etcetera. Mesun kos lo ma lo ma hasi, pero Ta mi ta posibel, e posibel, sí. Ablief? E ta posibel. Trae brug ei. Sí, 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 sí. Tu kos ta posibel, ke men. Da pensei, ban buska un forma pa pa hasiele posibel. Anto, loke ku mi ke bisa ta ku awor aki tin un par di hoben hopi dinámiko. Mi ta menshoná nòmber di un sigur, ku ta Rishailin Elisa, ku ta un hoben ku a sali for di e stal di Curaçao Talent and Showbiz Foundation, drenta La Tentashon, i bina ki tambe duna nos lès einan. Anto, Rishailin a bai Hulanda, Den e, e trayecto di audicion como bisa bosai, anto Richelin a caba su estudio y el a bin back y el a lanta Elisa Academy. Anto Okay. quiere fervientemente ku Richelin ta bai hasi, ta bai continua ku e unfinished business ku ami tin. Anto e ta bai añadi su saus na dje. Anto mi ta kere tin mas hobennan, tin Anton de Beast tambe ku a kaba na Hulanda ya ku a bin bek, etcetera. Dus ami tei, entretanto mi a kumpli 50 aña. Oh, pa bien. Ku ta un mijlpaal. Bon bini, bon bini. Ta ora pa mi, pa mi kuminsá traspasá mi konosementu, mi ideanan, dus mi ta habrí sigur pa pa esei. Anto Kòrsou ta mi pais. Boneiru tambe, pasobra mi mama ta tambe ta mitad djaki ke men. Mira, Alright. mira, mira komo komo un pais. Laga nos yam'é Antillas numa. Ok. Gibi, den parti final aki, mi te puntra bo, eh, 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 nada pa loke ta trata cultura, na mi, mi ta puntra bo kon abo lo te mira Kòrsou den e futuro ku ta bini aki. Kon lo bo mira pa nos ban moldia Kòrsou subi nos sentido di patriotismo, amor propio, etcetera, etcetera. Kon abo ta mira e? Bon, um, tin un asuntu ku nos ta masha malu den dje, nos no ta kuminsá un kos anto kab'é. Nos no ta perseverá, pero tin bia, manera Sergio splika nos awe vários momentu, tin bia nos ke, pero ta bin yen traba, barera na kaminda ku ta stroba. Pero den nos mes komo yu Kòrsou mas siña ku hopi bia nos ta mira ku nos ta kuminsá un ko, pero ku ta kabe nan, ta sigui. Anto si mi bai no masha leu, na Kòrsou ta tin un tempu, mi sa ku boso ta kòrda, Vishon Kòrsou. Ai si. Sí, sí, sí. Nos a bai WTC siman aden, siman afó, traha kon e vishon ei tin ku bira, kada área kiko mester hasi pa mehorá, kua ta nos sinku balornan klave, amor, rèspèt, perseveransha, spiritualidat, mi ta kòrda otro den kabes, sinku balor klave. Tabata pa mi un di e mihó momentonan di Kòrsou su desaroyo ku mi di awo nos haña kamin di kana. Pasobra nos a pone un vishon nos dilanti. Pasobra si bo tin e koi, bo ta kana dal na kaminda, lora bai bèk. Ami tin gana ku e, maske ta e vishon bieu ei, pasobra e ta stipulá, e ta pone presis na aña 2025, ke mi aki dos aña, nos mester a yega na e vishon ku na aña 2000 òf 99 nos a skibi. Pero nos no hasi nada kuné. Duel mi. Ke men, ami ke kohe sikiera e trayekto ei ku a para un kaminda pa motibo polítiko, kohe bèk, ahustá e vishon, pone nos dilanti i ban p'e. Pasobra tin joya skibí den e vishon ei. Tin strategianan kla skibí kaba ken mester traha ku ken, ki ora i na unda. Pues no tin nodo di inventá nun wiel. Esei ta e brug. Ah, bo a traha un brug ei kaba? Sí, e ideanan tur tin ei kaba, pero ta hende ku kurashi nos mester pa pa ehekutá tur kos riba Kòrsou aki. Ok, esei ta e mensahe bèrdat tambe ku mi ke duna, ke men ban hasi e kosnan. Anto mi por bin ku yen ku awoki, pero no ta hasi, nos no ta hasi nan, ta keda para. Pues, Mi ta mira un Kòrsou un dia, anto mi ta di akuerdo ku Segni, ku su rumannan Boneiru, Sint Maarten, Seba, Statia, Aruba, pero si nos politikamente estatal ke trese un kambio ei den ta problema, pero lami ku e Kòrsou so e orientó, pa nos haña diskushon riba esei, mi ke mira un Kòrsou Den e fila di pais ku tin na mundu ku ta un pais soberano. Pa mi no usa e palabra ku ta pone nos diskutí te mañan, ku ta independiente, pero den esensia ta mesun kos. Pero no ta eksistí, pasobra esei hopi hende tin miedu di dje, independensia sin dependensia. No. Paisnan di Oropa tur ta depende di otro. Awel, si. Caribe tambe. Anto cada un ta riba su mes. Wak con Mia, wak con Barbados a mustra nos cu bo por para bo mes pia y avansa. Ke men e Kòrsou mi ke mira ku lidernan manera Mia, ku lidernan ku ta kere den nos mes, ku ta patriótiko, ku manera mi a bisa awor ta bisa, ah, te kos ei mi ke, awèl, aki un luna mi ke kohe riba mesa pa nos kuminsá implement'é 2023. E kos ta sosodé. Awel, e tipo di lidernan ei nos mester, anto nos ta tin, tin ku nan a mata, tin ku nan a kibra, tin ku nan a kibra nan pia, en todo kaso, Sí. un pais soberano ku tin un kultura propio desaroyá, sí, sí, un historia ku nos tur konosé, fei 3000 aña promé ku Kristu, no Alonso de Ojeda ku a bin dieskuater nobenta i nuebe, no. Mei ke sei. E promé habitante ku a bin 3000 aña promé ku Kristu foi Venezuela. E a deskubrí e lugá aki. Nos tin ku sa e kos ei. Kenen ku ta konsiente, apoderá di su historia, ku a komprendé finalmente si nos ta ketu bai kolonia sí òf nò. Nos ainda e kos ta riba mesa. Pas òf si nos a dekolonisá òf nò. Aña pasá ta tin un reunion grandi na Hulanda, niun profesor no por duna kontesta riba e kos ei. Ke men. Nan no ke. Ablief? Nan no ke duna, nan sa bon bon si ke kos ta. Ok, awel e kos ei mester bin si pasobra si Kòrsou por ehèmpel ainda, manera tin tur indikashon kaba, ketu bai ta un sort di kolonia ketu bai, pasobra Nashonnan Uní ta bisa bo straño, pasobra tin un gobernador, Hulanda ta tuma desishon, tin CFT. Pero bo tin un gobernador, bo ta kolonia. Korekto. Ok, e ora ei, laga mi finalisá, e ora ei nos tin ku bai Nashonnan Uní pa nos klara e kos ei pasobra, awor ta bieko, Si ta kolonia, nos no debe Hulanda nun depchi. Anto Hulanda tin yen miar mas dimanda pa nos por kabe hasi e trabounan ku Segne kuminsá ka wanta na Kòrsou i hopi otro kos ku nos tin ka wanta na Kòrsou ku nan ta bisa ku ta falta sèn, awèl nan debe nos kuminsá paga pa nos tin sèn pa nos por hasi nos proyektonan. Laga mi laga eseinan. Jimmy, mi ke un poco di um, riba Facebook nan a pone e e estatua na um, Refe. Aha. Anto nan a bisa kisas ta un idea pa kita e kadenanan pa laga tur nan mustra di berdad ku nan ta ta liber. Paso e kadena ku tin ne e estatua i tog ainda por ta ta pone yu Kòrsou pensa ku nos ta ma Ma tende, ma Yu tende, Kòrsou ta inventivo. mi. ma tende e pide. Bo sa ki di mi miedu, Aha. pa ora nos kite, nan kere ku nan ta liberá. Nan Ah, ke, nan kere ku nan ta kla, ku nan ta emansipá. Wel, no, la ke keda pa nan kòrda ku ainda nan ta Ainda katibu mester bate moderno. ku sigui kibra. Ja. Exacto. No, la ke keda, la ke keda. E mi ke, mi ke, Stephanie, abo, Kiko lo ta bo su vishon? Kon lo bo ke mira Kòrsou bo bisa mi ta bin mi lugá bèk? Kiko mester sosodé? Wak, um, mi ke bisa asina aki sí, no? Duidelijk ku mi no a bai fi Kòrsou. Mi no a bai fi Kòrsou, no. A sera bo portanan. No, dado momento m'a kansa, ègt hopi kansá, anto m'a stòp. Dus december m'a stòp. Anto ora ku m'a stòp, na Boneiru tabata tin un organisashon ku a aserká mi puntra mi si e kos ku tin na Kòrsou ei, e la tentashon Luna Blou ku tin na Kòrsou ei, bo por bin yuda nos richt e òp aki na Boneiru? Anto m'a bin akinan pa tres luna pa hasié, pa nos hasi un onderzoek. Anto for di e onderzoek ei ami a duna komo konseho Teater mester bai skol, anto no teater di blòki, no edifisio, pero e moveshon di teater, e e edukashon di teater mester bai skol pa nos ban kuminsá krea e amor i e smak den e muchanan, no solamente pa nan bai hasié, pero pa nan tin konosementu di dje, pasobra bo tin esun ku ta aktif, ku ta aktua, ku ta presentá, pero bo tin esun ku ta pasif, ku ta esun ku ke wak. Pero si esun ku ke wak no a haña e formashon na skol di kiko ta, e no ta bai paga su sèn pa bai niun teater. Ja. No tin sentido pa nos bou un teater, nos tin ku bou e hende, anto djeinan di mes e edifisio ku eseinan ta bin. Esei m'a bin hasi na Boneiru, anto na dado momento ora m'a mira ku m'a bin bèk Kòrsou na vários okashon, anto m'a mira ku portanan tabata dal sera pa mi, Hamber. i hey, na Boneiru si porta ta habrí, Um, e keuze a bini eri pa laga mi bin Boneiru bek, sosega mi kabes i traha den un uh, mi ta kòrda Norman a puntra mi ki ta diferensia entre Kòrsou ku Boneiru, mi di kuné na Kòrsou ta ora ku nan duna bo un kas ku bo tin ku drech'é, anto segun ku bo ta drecha mas skùr ta sali ya banda, anto na Boneiru. ta ta un tin un tereno bashí ku bo por konstruí manera bo ke. Anto esei ami a preferá awor aki di konstruí riba un tereno ku ku si ta habrí pa konstrukshon. Anto atrobe mi ta bisa mi ke ta tur dos kaminda pa mi yuda kaminda ku mi por yuda, pero mi ke yuda hende ku ke wòrdu yuda. Exactamente, sí. So that's it. Um, verder mi ke gradisí bosan inmensamente pa e oportunidat den e programa aki. Mi ke duna na final aki atrobe un honor na Pacheco Domacassé, ku na danki na dje hopi kos den mi karera a inisiá. Anto un djesnan ku mi no a menshoná tabata ku mi por a traha e promé pelíkula den mi bida ku tabata Soño di un Hoben ku te awe ta pasa na Kanal Eloisa, mi no sa kon yam'é awor aki, pero tempu ei tabata un inisiativa di Anthony Yamanika i Pacheco Domacassé tambe tabata parti di e organisashon ku a duna mi oportunidat ku a kere den mi script, ku a duna mi e guia nesesario pa por a prepará hóbennan pa aktua i filma huntu ku e tempu ei Papa Zimmerman ku nos por a krea mi promé eksperensia di traha un pelíkula i ku e pelíkula ei por a duna un aporte na hóbennan pa komprendé kiko ta e mundu di bira un artista, fail, kai den droga, sali bèk, lanta i sigui. Sí. Pacheco Domacassé ta nifiká hopi i mi ta sumamente gradisido i mi por bisa ku El a bai shelu, pero el a kumpli. El a kumpli ku loke mi ta kere Dios a pone riba mundu ki p'e hasi. Ami por broma we, ku mi tabata den programa ku tres dosente. Aha. Kos ki tabata masha great. Awor e Javier a kaba di bisa mi tende ki bo ripará ku ta tres dosente, ta koi broma, mi ta ku tres dosente we den programa. Nos a siña hopi. Ainda tin hopi mas pa bai. Hey, anto dos generashon, eh? Sí, sí, sí. Ah. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Verdad. Dos generashon. Anto, um, Aunque Jimmy ta parse mi un yong ku nos. Amo. Sí. eh, amo. Jimmy ta maneha avion con bula nunca, ta no sa. Nobo, nobo ainda. Sí, Nobo, amo. nobo. Fe, fe, Ai, ai. fe 1950 ta bulando. Ah, Eh, eh, ah, Sí. 50. Sí, eh? sí. 7 12, bro. 72. Sí. Juni, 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 juni. Anto Jimmy ta maneha nunca. Ki, ki luna? Juni, 6, luna Cuál? 6. 6. 23 di juni. Ah, ok. A mi ta Jesum. Di Ah, juni. wel, Oh, Jimmy, Jimmy ta maneha con un purba, mira. Eh, eh. Sí, Pero sí. você aqui tudo great. Wak, um, young, no? Tom kos ku mi ta tende tiende ta bisa, no, mi ta, mi ta, bo mester sinti bo young pa den, di kon paso, nan ta usa koi como excusa paso bo ta nan kabei preto preto pintá, mustache preto preto, no. Young te manera ku abo ta sinti bo. Young te manera ku ku bo ta komportá bo, pero akorde ku bo edat, anto bo ta kuida bo kurpa tambe pa bo keda den kondishon i keda young. I, i, i e kos ei, bèrdat, Jimmy ta, Jimmy ta mustra hopi young ainda. Tremendo, sí, sí, sí. Esei ke men ku bo penshon bo ta pasa riba dje, manera no pasa. Mi tata muri, mi tata muri ku 103. Eh, eh. Eh, hombre. Dos aña, dos aña pasá. 103. Que me hay Jimmy pa rato. A Sí, ver. sí, sí, nos tiene para rato. No, e ta great. Sí, nos ta bai largo, we. Nos ta bai hopi largo, we, Aha. pero ta hopi importante, hopi interesante, hopi informacion, hopi valioso. Nos, eh, nos seguidornan tambe ta ta clava aki na aki. Anto, mi ta kere yama bo santo dos masha, masha, masha danki mes pa e tempo ku boso a traha pa nos. Anto, ya, manera nos a bisa hoy, Siman di Cultura ta biniendo ahí. Keda pendiente, boso ta bota un invitacion atrobe pa bin, ya, sigui amplia e conocemento. Masha, masha danki y Despensa, despensa, bo di, despensa, siman di folklor bo di of di cultura? Siman komkommer. Ah, ok, ok. Siman come. Siman come. Siman tutu. Come barrica cu come. Ai, ai, ai. Un danki trobe na bosan dos. Serni, bo mesa éxito den bo carera na Boneiru, brother. Nos ta keda den contacto. Gibi, no perde speransa. No, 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 no. no. Último Nunca. kos ku nos ta perde. Nunca. Sí. Bo komene, paso amor pa bo lugá, e amor propio, e patriota ta pone ku semper lo bo no, nunka lo bo perde speransa. Correcto. Danki na bosan tur dos, masha Placer. trobe, masha masha danki. Danki pa bai overtime ku nos. Sí. Que e programa tem ainda de mais largo de Wake Up and Smell the Coffee, no? Sí, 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 eigenlijk, sí. Eh? Oh, oh. Mas largo. tema asina interesante ku bo ta mira para ku e kosta bai. Okay. Atrobe un felis atardi, un bon siman pa bosan tur. Kora kuida rumannan, anto keda pendiente, pasobra nos ta keda den kontakto. Bon. Bon. Danki. Danki, danki. Danki. Kos bon. Bon. Euro. Pronto. Okay. Vamos. Hè. Zo bai largo, we. De langa Vale la langa. pena. Sí. Vale la pena, seguro, seguro. Anto bo sa kiko ta e e e e kos ku a a el a impreshoná mi hopi e programa aki paso bo ta mira e sintimentu real ku hende nan aki ta ekspresá. Exactamente, Ta mira exactamente. kaminda e kos ta hasi nan doló. Oh, mo, bo ta komprendé ku E ta kos piká. paso nan stima nan lugá, nan stima nan kultura, nan stima nan idioma. Jammer. Jammer. Pero ya, nos no perde speransa, nos no perde speransa. No, no, no. Un danki na Laurien, Cecil Maria, Madame Lupe. Uh, Javier, Javier tambe. Tabata te un rato. Te analisando. Sí, sí. Fabiola Dal tambe tanto ku nos, Virginia, uh, Shumara Everts, Nilva Magdalena. Ah, Silviana tambe ta sluip nos, eh. Sí, sí. O, Bueno. Danki pa sigui nos. Tur kos Sí. bon pa e siman ku ta bin aki i nos ta topa otro siman ku Dios su poder. Te otro siman. Bon. Bye bye. Danki.